Shiqshif bala-anr ngamaf parya oe-awr nae, nawq-euq maeqshi, nawq-euq lafkhoer ngamaf ghaq yawshuif shuif-aer parza-eu gharduq nawq-euq yaerbof yaerdawq ya dzaw le-euq. Miqyaer ir-eu lar-eu garma maqawq nga laer-aq, ngamaf nuima keuv-eu baqda mirnae oe-eu heu-aq, nawr ngamaf-anr sheuqghae mirnae ngamaf oe nya-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngamaf heugar ya oe-euq aryamq heu poeq-eu lawq-eu aryamq pyeuf mir-a Miqyaer-or. Nymrcif khawf tiqmir tiqyamq ngamaf nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ya dzaw-eu laer ghae-eu ma. Hawr nymr ngamaf nawq-anr car-awr jaceuq laer ghae aryamq heu, Miqyaer ngamaf nawq-anr muiq-eu danqbae-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Nawq-euq lafkhoer ngamaf ardanqbae-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Laqkhaq caer ma lor ma-awq. Laqkhaq caer luf ma siq laq. Ghaq anr ma siq laq. Ghaq anr de aernaeq sher nawq gar dzer jawr ngaq-anr. Miqyaer-anr jaceuq ma de aernaeq sher. Miqyaer-anr jaceuq ma de. Yawqha navluf arlawq, ok. Laqkhaq caer caer arlawq. Lafkhawf taev taev-aer gar nyae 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 aqdui Miqyaer-anr jaceuq lar kar-eu. Nawr gar nyae aqjox nyae nya nya nyae-awq ma laf, aqjox luf nya nar luf nya mae de. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzer byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda, noeqshaq noeqzanq-eu, noeqshaq noeqzanq dawqtawv, Yeqsur yufdzae jir mae, nuisar ghaq jeq Yeqsur bilar, ngaq car-awr myanluf jaceuq, muiqshawq tsawrmyanr, nawq nuima-anr maeqshi ngaq nyae jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Tiqpov siq ngaq-euq nuima, ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzer byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqzanq dawqtawv, Yeqsur yufdzae jir mae, nuisar ghaq jeq Yeqsur bilar, ngaq car-awr myanluf jaceuq, muiqshawq tsawrmyanr, nawq nuima-anr maeqshi ngaq nyae jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq car, ngaq car-awr myanluf jaceuq, muiqshawq tsawrmyanr, nawq nuima-anr maeqshi ngaq nyae jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-eu ghaq-anr, aqdui nuima nae aqdui tersar nae car-awr jaceuq-eu jeq, heujeq-anr taef-aer Miqyaer mawf mae arlawr. Yawqjeq yawq-anr navmaqtser-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, yaerbof Jaceuq sanqbof deuvma 146 deuv-aq 1 lafkhoer, Haleluya, ngaq-euq nuima saflar-or, Yahweh Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aertaq. Jaceuq-eu jeq heu, heu nga. Aqduimaf heuzir-anr khawf mrnya, aqkar karzir-anr khawf mrnya-eu gar aqyuif aqnyir deuq-aq, Miqyaer-euq maeqshi aqkar karzir aqduimaf Miqyaer nae yajawr ler ngae gar heu mrle-eu ghae ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Nymq-mr aqduimaf nuima tsof ngaer ni tiqkhaeq jawrlar kar-eu. Miqyaer naeq-aer aqdui tsoftsaf lar kar-eu aqdui nuima arlawr. Miqyaer naeq-aer tsoftsaf lar-awr nae ciqcur nae aqdui tiqkhaeq jawr kar-eu. Tsaq tersar nar ngae, nuidzaeq-anr byaev ya-awr nae, ngar tsaevlar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni teughawr nae geur jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq navmaqtser peuqjeq, nawr ngar nuima-anr za mawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngar lafkhoer haw-awr le-awr nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawkuv jawrjeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr jawrhuiq-awr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanr ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq navmaqtser peuqjeq, nawr ngar nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngar lafkhoer haw-awr le-awr nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr aqdui uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Aqduimaf tersar lawq lof-aer guiqlanq sharlar ma-ar lawr. Aqduimaf yawjawr navluf Miqyaer-anr jaceuq nyani, jaceuq-eu dawq heu nae aqdui laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq nyani, jaceuq-eu jeq heu nae aqdui-euq nuima nar-eu jeq, nuima maqsar-eu jeq sarlarni, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawjawr navluf Miqyaer-euq maeqshi jawr nyani laer, tersar lawq lof-aer Miqyaer-anr guiqlanq sharlar kar-eu. Tersar lawq lof-aer aqdui Miqyaer-anr tsafgaq dzawrgaq lar kar-eu. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma-ar lawr. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-euq maeqshi jawrluf ma. Miqyaer-or, ngamaf-euq nuima nae nawq-anr jaceuq luf ma. Haeq ngamaf jaceuq-eu tersar heu zmq-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq nyani, ngamaf jaceuq-eu tersar heu nae ngamaf nuima maqsar-eu jeq sarlarni, ngamaf nuima narluf-eu jeq taqlerni, Miqyaer-awr, car-awr jaceuq-eu jeq-anr zmq-awr nae ngamaf-anr lavsav taqnaeq laf. Car-awr jaceuq-eu jeq-anr zmq-awr nae Miqyaer-awr, ngamaf-anr gar mrnaeq laf. Hawr car-awr jaceuq-eu jeq heu ngamaf nawq-euq dordar pyeuf-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq nyani ngamaf-anr zmq naeqlaf. Or Miqyaer-awr, heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf tiqghaq taef-aer khawfni-aq, nawq-euq maeqshi maqlar keuvni maqya ghofler ni, Miqyaer-awr, nawr sheuqghae naeqlaf lawr siq. Car-awr jaceuq-eu jeq heu-aq, Miqyaer-awr, ngamaf nawq-anr jaceuq-eu ma. Ngamaf nawq-anr taef-aer uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngamaf nawq-anr taef-aer lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-or, ngamaf-euq tersar-anr Ngamaf-euq nuima-anr, ngamaf-euq saflar nawr hageuf dzeur-euq mae. Ngamaf nawq-anr jaceuq ma. Ngamaf nawq-anr uqduq tanq ma. Ngamaf nawq-anr jan ma. Miqyaer ngamaf nawq-anr jan ma. Guiqlanq shar-eu maqbyav, ngaeqghae nya-eu Miqyaer noeqtmq, baoq shawqmya khawqdzanr nae Miqyaer-awq, guiqlanq shar ma. Nymq-mr-aq tiqjeq maqguv, shaqzanq gur gar yamawr lawqgawq, gawqjawq gawqya tiqpar mae aqdui jan jeq awqluf ngae. Baoq huiqdzaeq-anr yamawr mae, jan jeq-awr ngae, noeqmuiq nar khawf, noeqtmq-awr jan-ir. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, jan jeq-awr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr. Baoq huiqdzaeq-anr yamawr mae, noeqguv-awr jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqcoer gharduq-awr nae, noeqtmq jeq aqjeq lar yawkawr yawbyov jeq taelar gharduq-eu mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan-awr, jan-eu nuima-anr nae ngar janrdawq ngaeqdov le ma. Baoq huiqdzaeq-anr yamawr mae, jan jeq-anr ngae, noeqguv lar khawf, noeqtmq-awr jan-ir. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, jan jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr. Baoq huiqdzaeq-anr yamawr mae, noeqguv-awr jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqcoer gharduq-awr nae, noeqtmq jeq aqjeq lar yawkawr yawbyov jeq taelar gharduq-eu mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan-awr, jan-eu nuima-anr hawr nae ngar janrdawq ngaeqdov le ma. Baoq huiqdzaeq-anr yamawr mae, jan jeq-anr ngae, noeqguv lar khawf, noeqtmq-awr jan-ir. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, jan jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr. Baoq huiqdzaeq-anr yamawr mae, baoq huiqdzaeq-anr yamawr mae, jan jeq-anr ngae, noeqguv lar khawf, noeqtmq-awr jan-ir. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, jan jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr. Baoq huiqdzaeq-anr yamawr mae, baoq huiqdzaeq-anr yamawr mae. Jan jeq-anr ngae Miqyaer-or, yawqjeq navluf pyeufler nya-awr, yawqjeq navluf yamawr mae laer aertaq-eu heu-aq, nawq-euq dawqma sarjax pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, ngamaf jan ma, ngamaf jan ma. Nawq-anr jan ma. Nawq-anr jan-eu mirnae iqnan ngamaf nawq-euq maeqshi uiqle taq-euq jeq pyeuf-eu ma Miqyaer-a. Nawq-anr jan-eu mirnae ngamaf nawq-anr sharpov le-euq jeq pyeuf-eu ma. Nawq-anr jan-eu mirnae Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr ghoe ma laer nymrcif ngamaf nawq-euq maeqshi dawqdzawr mrluf jeq pyeuf-eu ma. Ngamaf ghanrcae tiqghaq navnav Miqyaer-or, khavbaev yawkan piluf-a la? Noeqshaq-eu jeq javluf-a la? Gardzaq garkawv javluf-a lor. Nawr siqnya jir mae. Jan-eu ma Miqyaer-or, khavbaev heudeuq dawqtawvluf nawr pipyar naeqlaf jir mae laer ngamaf jan-eu ma. Ngamaf-anr paftawf taq-eu jeq-anr nawr puirpyaeq naeqlaf mae laer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae jan-eu lafkhoer ngamaf nawq-anr tanqshar ngae, bipyeuf ler mae laer nawr aertaq-euq lof-aer Miqyaer-or, ngamaf hageuf ma de, ngamaf hageuf ma. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, jan jeq-anr ngae, noeqguv larkhawf noeqtmq-awr jan zir. Aqjeq khawf byanlar nya mae, jan jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer jan ngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, baoq huiq-eu jeq, baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, jan jeq-anr ngae, noeqguv larkhawf noeqtmq-awr jan zir. Aqjeq khawf byanlar nya mae, jan jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Miqyaer-or, nawq-eu baoq huiq-eu jeq-anr ngamaf tiqnan saq-aer tiqnan yamawr ni ngamaf jan ma. Iqnan nymrcif ngamaf yadzaw-eu yaerbof yaerdawq-anr nae ghoe-awr nae, nawr baoq huiq-eu jeq ngamaf-anr panmaeq naeqlaf siq. Miqyaer-or, yadzaw-eu ngamaf khoertav khawfni-a, ghovshiq ghovshaw nya-eu nuima, zaqsiq tsawrganr dawqtawvluf nawr dawv byan naeqlaf-awr, yamaeq lar-eu da saqlaq lor khoertav khawf nawq-anr nae oe-euq ghaq, zaqsiq tsawrganr tiqbyan tiqlof aqyawf-anr bif-awr nae nawr aqyawf-anr zmq-eu lof-aer Miqyaer-or, dawqtawvluf-eu ghanrcae yawshawr saflar nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-awr, nawr nuima tsaq-eu jeq panmawr naeqlaf lawr siq. Miqyaer-or, nymrcif ngamaf nawq-anr ghoe ma, nawq-anr jan ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkawr taef-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Yawqha navluf nuikaq nya mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Heugar nae nar, aqda saqlaq lor lar dav-awr nae, aqduimaf-anr guiqlanq dawq maeqlar mae arlawq. Aqduimaf yadzaw-eu mirtsa naeq-aer aqduimaf dzaw kar-eu arlawq. Aqda saqlaq lor lafkawr taef-awr nae hageuf kar-eu. Jaceuq gar sheuqghae deuq-anr lafkhawf tiqpov taef khar le naeq sher arlawq. Zawr muiq mir-a, zawr muiq mir-a, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Haleluya! Mrcif khoercif ngar maqmaeq-eu minav-aer, aqbawr gaqnar arsawf arlawq, กำนันตำบลป่าเกี๊ยะ mae laf. Arlawq, กำนันมานพ lar dav-awr nae khoerjeq tsawrjeuq-eu gar yawhuiq jav nga dawqtsaf dawqdzawr bimr lar-awr nae, arlawq khoerjeq heu live nya taef-a. Khoerjeq irkanr paw jawr-eu deuq jir siqnya-awr nae, khoerjeq ชนเผ่า aqdui aqkaqzaq gharduq danrtav zaq aqkaq tsawrjeuq taef maqngeur nga. Arlawq สภาชนเผ่า laer tanr-eu garkawv, teugar dzeurlaf-eu jawrnan dzeur-eu kof nan-anr bawq-a. Nar, aryuif miqjur ngar jawrgar tov ghae laf-euq mae. Irmawf-eu law mir-a. Nar aerkhawf ni ngar khoerba maersar-anr, khoerjeq คริสตจักรไมตรีจิตป่าเหมือด laer kur gar hawgar yale-euq mirnae maqir dan-aer, nar aerkhawf ni-eu, aqbawr gaq nar ir-awr nae bawqdzaq ir-euq nar teumirnae, aqjeq aqjox-aer nga laer aqyawf nae dawqtsaf dawqdzawr bimr ma de. Heu-aq aqdui tsawrjeuq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae, aqbawr gaq nar khawf nuikhanr shir nya. Aqyawf nuinanq nuiyu anr-eu mirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr yurgor naeq nga. Aqdui aqkaqzaq gharduq laer khawf mawrlar mae arlawq. Teumirnae lafkhawf taef khar lef-awr nae aqbawr gaq nar tiqpov hageuf naeqlaf sher. Lawr de. Hawjeq mar-iq yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lawr de, uqdawq tanq nae of, jaqlaer yawkhav nya. Smrma smrma. Hawjeq gar tu lar nar jeq lawr. Gar bae-eu dawqtsaf dawqdzawr dzawrnaeq-eu yawkhav-aer aqduimaf-anr yawkhav loq jeq jav mir-aer lar le. Khoerjeq mar-iq, yawsanr khof tiq hmq janrdov-aq de mirni khof lawr. Khoerjeq aqcawq baq nar-aq, พระราชบัญญัติ laer nga lawr, หรือ พรบ laer nga lawr khoer, คุ้มครองชาติพันธุ์ และส่งเสริมวิถีชีวิตชาติพันธุ์ laer dovlar. Nar teu nar, teugar teukawv nar nga laer mar-eu jeq nga. กฎหมาย teu hmq nar lawr, ภายใต้รัฐธรรมนูญ laer kur nga nae, tov lor Jarlif lof-aer loeq maqhuiq tiq hmq jav nar ghartu nar, tiqdeuq maqsiq nya beu. ยาเสพติด pawdzer nar พรบ ยาเสพติด laer jav de. Yawsanr khof nga laer-aq, ยาเสพติด pawdzer yapir yamar gaf pawdzer-euq nar, zanqdar khofdar khoer tiqjeq laer jav. Nar พรบ ป่าไม้ laer nar awqni ป่าไม้ pawdzer lawr arbawr tur nar aqyawf janr laer jav nar, พรบ ที่ดิน laer awq jav. Nar tov jav lof-aer aqduimaf nar พรบ lawr คุ้มครอง teu วิถีชีวิต คุ้มครองชาติพันธุ์ และวิถีชีวิตชาติพันธุ์ ส่งเสริมวิถีชีวิตชาติพันธุ์ laer nga. Nar teu nar aqduimaf danrtav tsawrhaq 60 jeuq jawr nga jer. ชาติพันธุ์ laer kur de, dawq tiq ghaq tirghaq maqtafler-eu de, teumyav maqtser paq jawr nga siq jer. Nar 60 jeuq jawrgar aqkaq tiqjeuq ur nga. Nar ur mirnae lawr, nar aqyawfmaf teugar bae พรบ teu hmq dovlar nae-eu ตั้งสภาชนเผ่าชาติพันธุ์ laer tov lor paq janr nga. สภา khoer nar beu tsawrhaq ya uiqler, uiqler nae danrtav tsawrhaq 60 jeuq teu uiqler uiqler maeqbawq bawqdzaq-eu lawr. Teu baqmur parlar dov nga. Teugar teu tu tiqjeuq teu yawteq lawr, aqdui haq gar bae ขึ้นทะเบียน laer nga cawq nar, ขึ้นทะเบียนชนเผ่า hawr nae ขึ้นทะเบียนชุมชน laer ja nga. Aqdui haq cavlar yadawv ler nga ghartu, aqkaq nar aqkaq jawr ma de laer lawr, taqmeuq aqkaq jawr ma de. Nar aqkaq par jawr nar aqkaq armyav pu ja le laer parya dawv ler nga tsawrmyanr lawr, tsawrmyanr gar lawr, aqkaq armyav pu ja le. Aqkaq hawjeq mar-iq armyav ghaq jawr le laer khoer yajanr nga nar khoer, janr nar, nymq nar kuirler dzeur maeq aqkaq jawr ma laer-a de, aqkaq jawr ma laer ชนเผ่า aqkaq jawr ma laer ทะเบียน kuirler dzeur maeq. Tsawrmyanr cavlar dawvler dzeur mae. Nar cavlar dawvler dzeur nar, khoergar bae aqkaq-euq danyar gar mrler-eu aqyawfmaf nae bawqdzaq ler-eu bawqtov tov ler-eu, aqkaq yaq aqgeujeq loq aqgeujeq ya cawba nga laer tov ler-eu nyiq ghaq laer ya tserdov nga. Gar nar tserdov nar nymq nar tserdov dzeur taq mae. Tiq ghaq nar ngaq-anr bae bi le naeqlaf nga. Nar khoermirnae, aqduimaf dzaw lof-aer lawr, aqduimaf yawshawr pyeuflar laer mr-eu maqngeur-a Jarlif gui nga lawr. Yawshawr pyeuflar dzeur-eu mirnae yamr nga laer aer lof-aer, ngar khoergar geufle laer mr maqngeur, gar geufler-euq mirnae tavnaeq yamr nga lawr iqnan lawr. Khoermirnae nawmaf-anr bae ya tsafgaq nga, ngaq-anr bae ghartu le laer mirnae nar mirnae, ghartu nar, khoerjeq ma, khoerjeq mar-iq, aqcuiv cuiv khoerjeq aermawr naeq ma nga lawr-iq. Aqyawf yawr-eu nga laer lawr nymr aqcuiv maqaer mawr naeq nar khoerjeq baq, khoerjeq lawr. Heugar hmq nar khoerjeq-a de, khoerjeq mar-iq รัฐบาล-euq garkawv banqler jeq garkawv maqnga khoerjeq mar-iq รัฐบาล nae mirnuikhof รัฐสภา-anr bae สส teudeuq nae, khoerjeq mar-iq teudeuq nae aqnmr mar ghae nae teudeuq nae janrdov ngaq nar ngar yawnymr nymr laer aqcuiv aernaeq ma aqduimaf geujeq ghoer yawr yajanr nga laer nar, heugar hmq nar khoerjeq mar-iq, khoerjeq nga-awr, ประกาศ ราชกิจจานุเบกษา laer aer nga lawr, เริ่มมีผลบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นทางการ nar วันที่ 27 awr nae 28 teugar dzeurlaf-eu teu ngae nan de nar, teumirnae aqduimaf nymq nar ขึ้นทะเบียนชาติพันธุ์ heu nar ghawqni-aq 28 กรกฎาคม nar mirnan-anr nae-eu ba, yaeqsiq bala-anr bae 27-anr keuvni laer aryamq tov lof bifnaeq taq nga lawr aqduimaf lawr. Teugar bae aqdui-aq uqshoe ngar ma ghawqcawq mir-anr dawvler khoer lawr. Nar khoer ya dawvler nga. Gartu aqduimaf lawr nar ชุมชน aqyawf yawr jav laer lawr. Nar khoerjeq mar 29 yaeqsiq bala-anr nae-euq khoerjeq mar-iq, 27 ghoeqsiq bala-anr gar nar ngar mar aqyawfmaf teugar bae uqshoe teugar bae tovtae lawr สมาชิก geufler laer nga lawr aqkaq-euq tovtae mrler aer teudeuq tsawrmyanr paqkaf nga, teudeuq lavblawr nga lawr. Awq, luir-aq laer awq aer nya nga aer awq luir-aq dzeur taq-euq ghawqni gawr ya luir-anr siq yawmuiq paq-aer lawr. Aqdui-aq aqkaq nae parcaer deuq uqduq bae, yawgar deuq bae 60 jeuq, marmar nar ไม่เกินห้าคน laer aertaq nga, แต่ไม่น้อยกว่าสองคน nar ห้าคน deuq nar, Aqduimaf-euq aqkaq-euq pu armyav pu jav nga laer yawmyaq jav nar, yawmyaq laer geufler nya maqjav nar hawni nyiq ghaq teulof laer taef mae. Teu mq nar teunav nar garkawv maqhuiq mir-aer teunav nar-aer maqpar-aer keuv ma. Aryamq khoerjeq nymr khoerjeq nga. Aqda saqlaq lor dawqmaeq maeq gar aryamq dzaqjir nga. Nar mirnae 28 ghoeqshi bala-anr nar-aq, laqngaq tov-a yaghae ir nga. Ngar hawni tiq ghaq ya ir nga lawr ba lawr de. Teulof nga 28 lawr. Nar 29, 29 ghoeqshi bala nar ประชุมสภานัดแรก laer aer nga lawr. Heugar bae-eu aqdir ha-euq สภาชนเผ่า laer teulof-aer, สภา laer nar beu nawmaf สภาคริสตจักร laer nar nawmaf-anr siq-ar nga-iq. สภาคริสตจักร laer awq jav mae lawr, aqduimaf lawr teulof-aer, teulof dovlar ngaq gawr uiqler nae, uiqler nae yamr yashar-eu maeqbawq yabawq dzaq lawr. Aer-awq heu nar danrtav tsawrhaq daefjeq daefkawv pawdzer tafler nae de. Nar mirnae nymr teugar bae arcir cuiv yawnymr nymr laer aernaeq ma khoerjeq lawr. Heugar garkawv kawv tafler nae aqduimaf aqjeq-euq mirnae lor janr nga aernar, aqduimaf yasiq nya-eu khoerjeq lawr. Heugar bae aqduimaf-anr bae, heugar hmq-anr tafler nae aqduimaf yamr yashar nae aqduimaf dawr-eu jeq siqkawv arcuiv yawnymr nymr laer aernaeq ma gar tu-anr พรบ hmq-anr tafler nae khoerjeq lawr de. Naqba tiq tiq mq nar-awq ni-aq, สิทธิในศักดิ์ศรี laer aer nga heu mq nar-awq ni, ห้ามดูหมิ่น สร้างความเกลียดชัง หรือเลือกปฏิบัติ laer aernar heu jir ni, aqduimaf tsawrhaq mawrdo heu lawr, yawqha-euq yawqha-eu arpoeq baw-awr nae yawqha-euq yawqha tiq ghaq maqhaw teq maqhaw cawv nya nga. Aqyawf ghae haw lawr, dawrgaq yawrgaq yawlaf yawlaf haw laer lawr, yawnymr nymr tov-aer naeq maqnga. Tiq ghaq tirghaq maqya hawdoer-eu, maqya hawcawv lawr, aqkaq-euq tsawrjeuq nga jeq nga laer lawr. Nar mirnae heulof ghae-eu garjir ni-eu ya hawsav nga uqshoe lawr. คุ้มครอง laer ส่งเสริม laer mirnae, parloq pirnaeq-awr nae parya lavmuiq naeq dav jer, กฎหมาย hmq nar lawr. Aqduimaf aqkaq nar hawq ni-aq, aqkaq yamq-anr bae maqbi hawteq maqbi hawcawv ni, janr uqtaf bae parya lavsav naeq nga siq, parya lavmuiq naeq dav nga siq lawr. Nar, naqba nyiq tiqkawv nar-awq ni, สิทธิในวัฒนธรรมและภาษา สิทธิในการจัดการวัฒนธรรมตนเอง และห้ามบังคับให้ผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรม laer nar-eu hawq ni, aqduimaf-euq aqkaq yaq-euq daefjeq daefkawv aqjeq jer tov-eu garjir ni, aqduimaf tiqbyan tiqlof ni aqyawf mrmuiq sharmuiq nya nya laer aqduimaf aqkaq mr kharshar nya lof janr nae, aqcawq aqdui ha-anr bae maq lavcawv lar nya nga de. Heugar heu aqduimaf-anr lavcawv lar nar teu hmq yur nae yarkhaq ja-ir nya nga. Teulof janrlar nga, ngamaf-anr bae teulof khaeqlar khavlar nga laer, ngamaf-anr bae teulof hawteq lar nga laer กฎหมาย teu aqduimaf-anr bae, aqduimaf ja-ir nya nga lawr, yarkhaq ja-ir nya nga laer aer geuf nga de. Nar naqba smr nar hawq ni-aq, สิทธิในการจัดการศึกษา จัดการศึกษาด้วยภาษาของตน ร่วมกับรัฐในทุกรูปแบบ ทุกระดับ laer aertaq nga. Nar-eu jir ni-eu, aqdui-aq sanqbof maeq-eu teu lawr, aqdui-aq aqkaq dawq-awr nae aqkaq sanqbof nae, aqduimaf janrnya nar โรงเรียน jir pan-anr nae aqyawf janr laer maeq nya nga. Aer-awq รัฐบาล naeq-aer tsoftsaf naeq lawr. Khoerngae nar, aqkaq-euq sanqbof bimaeq, aqkaq dawq bimaeq laer รัฐบาล pawdzer nae aqkawq biftaq-euq teulof maqjav beu. Nar aqduimaf โรงเรียน aqyawf janr nae maeq laer aqduimaf nymq nar กฎหมาย teu รับรอง nga. Aqkaq-euq โรงเรียน pan le de laer โรงเรียน civ lawqmur jav mae lawr, โรงเรียน jeq-aer jav mae-awr. Nar aqkaq-euq โรงเรียน laer maqjav beu lawr. Nar nya taf nar, aqkaq-euq โรงเรียน teu khawf ni pannya nga yawsanr khof nae lawr. รัฐบาล-euq yawsanr khof nae lawr. Nar mirnae, heu nar, oeq kawv tiqkawv nar-awq, สิทธิในที่ดินและทรัพยากร การจัดการและใช้ประโยชน์ตามวิถี ห้ามบังคับให้พรากจากที่ดิน laer nga. Aqduimaf-euq aqpiq aqbawr nae mrlef-euq mirtsaq-euq navtiv, teugar jir ni aqyawfmaf lar nae ha yur maqyur, ur maqyur lar nya nga. Aqjanr maqjanr lar nya nga. Arbawr aqdui ha-euq pu dawqpae daef-eu aqdui ha ghaqtsanq teu jir aqdui ha lavsav-eu, lavsav lavsav-aer lawr, lavsav lavsav-aer aqduimaf khoer yawsanr khof tov lof-aer lavsav nya nga lawr, yawsanr khof nae lawr de. Nar mirnae, nar ngaq hmq tiq hmq nar-awq ni-aq, สิทธิดำเนินชีวิตและพัฒนาตัวเอง รักษา สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ตามอัตลักษณ์เฉพาะของตน laer nar-awq ni-aq, Aqduimaf lawr yawdaef daef, aqduimaf mawrdo aqduimaf yawjanr nae mrber sharber nae pyurshuir javlar paw maqaer jeq mae. Aqdui ha-euq daefjeq daefkawv lafkhoer nae lawr, Aqkaqyaq-eu daefjeq daefkawv lafkhoer tafler nae tiqbyan tiqlof mrnya sharnya nga lawr, gar hmq-eu laftaf nae nar lawr de. Mqmya jeq lawr, tov lof-aer nga nar, kof kawv tiqkawv nar-awq ni-aq, สิทธิในการมีส่วนร่วม รับรู้ข่าวสารอย่างสะดวกและเข้าใจง่าย และแสดงความเห็นในเรื่องการกระทบต่อวิถีชีวิต laer nar, aqduimaf aqgeu gar jawr khawf ni-aq, teulof ghae teu aqcawq meuq-eu garkawv dovlar-eu maqaer, aqgeu jeq maqaer, teulof ghae teu ข่าวสาร teulof ghae teu lawr yagaq yasiq nya-eu teulof gar jir ya haw pir naeq-eu tsawrhaq yadov lar nga. Nymr nar aqduimaf jawrgar nar หนังสือพิมพ์ maqjav haw, maqle keuv haw jav maqngeur nar, internet maqjav haw jav laer tov ghae mir lawr, ข่าวสาร tiqpov nav maq khoerjeq lawr maqle keuv nya jav maqngeur nar, ไทย dawq maqsiq nya haw jawr mir-a lawr. Nar mirnae nya taf nar, Aqkaq dawq-awr nae aqyawf janr nae-euq aqcawq meuq aqjeq jav nga, jeq garkawv jav nga laer tov ghae jir ni yabo saf naeq nga, paertaef-aer ya lavsav naeq nga lawr. Tov lof ghae lafmur teu tov lof jav nga nar, siqkawv tiqkawv nar, heu aryaer huiq-eu lawr, heugar bae siqkawv heu nar aryaer huiq nga, aqduimaf yasiq nya lawr. Aqjeq mirnae tov lof yajanr nga laer lawr. สิทธิในการเข้าถึงบริการรัฐ เข้าถึงสาธารณูปโภค สวัสดิการของรัฐที่มีคุณภาพอย่างเสมอภาค ทั่วถึง และเป็นธรรม laer nar, lavtaqbav pawdzer nae aqyawfmaf aqduimaf-anr hawsav-eu lof-eu jeq nar-awq, khawf ni-aq, aqcawq yawqghaq nav-aer lof hawsav lof-aer ya hawsav nga lawr. Marmar ni aer le nar, tiqpov nav nawmaf danrtav tsawrhaq laer aqjeq arjeq laer lafmur haw teq lar mae lawr. Aqjeq jan-ir gar khawf ni, nawmaf-eu jeq beu jeq beu lar aqkar paerkhanq dur par can nar-awq, tiqdeuq nav myav mof par mof-a siq lawr. Heulof ghae lafmur maqya janr nga aqyawfmaf lawr. Ya hawsav jir nga lawr. Aqduimaf Miqyaer aqduimaf-anr gaq lof-aer yagaq jir nga aqyawfmaf lawr. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae yaqhuiq yaqnyir maqtser ni gaq lof-aer, yaqhuiq yaqnyir maqtser ni yagaq nga laer nga sanqpaq sanqma deuq lawr. Nar-eu gar bae mrle heu nar, ประธาน yawhuiq ghaq nar นายกรัฐมนตรี geufle nga. Heugar bae aqyawfmaf bawq jaq-aer bae lawr nar, khoer lafov oe ghaq nar กระทรวงวัฒนธรรม jer. กระทรวงวัฒนธรรม nar khawf ni-aq khoerjeq nga lawr. Teugar bae วัฒนธรรม nar aqduimaf daefjeq daefkawv pawdzer-euq pawdzer huiq-eu jawr nga deuq lawr. Khoer laer nar, teugar bae กระทรวงมหาดไทย lafmur teudeuq ghoeq ghaq mrle nga nar, gawr deuq bae danrtav tsawrhaq kof tser jeuq-eu laftaf nae tiq ghaq yanuir ler le ngaq-eu tu nar. Taef-aer khawf ni 300 ghaq saqpaq khoer nar khoer tavtav ni jav le. Aerkhawf ni gar laftaf pawdzer ghoeq ghaq laer jawr le-a. Nar khoergar ghoeq ghaq-anr bae tiqtiv laer jav nga lawr. Nymr heugar heulof jaqmawr naeq nar mirnae aqduimaf yawr yajanr nga laer nar teu laftaf ขึ้นทะเบียนชุมชน laer nga, ชุมชน lawr uqshoe ngar ma lawr. Sheuqghaq heu aqsurghaq byawq-e laer lawr, heujir maqbav kar ba de. Yawqha maqghov shaw nya, maqghov shaw nya ni nar khawf ni maqsmq-awq ni geuf nya mae lawr. Heujir ni lawr tiq ghaq bav kar maqngeur, yawqha saqmaf cav laer ya-aer nga yawqha ชุมชน yawqha lawr. Heugar heu taf-anr bof nae yawqha pu aqjeq laer kur-e laer lawr de. Yawqha pu aqjeq laer kur le. Tsawrhaq armyav ghaq jawr-e, aryawf armyav ghaq jawr le laer tov lof-aer, baq jav-eu baq ประชาชน jav armyav ghaq nar เลข 0 เลข 5 เลข 8 lafmur tov ghae-eu jav-eu armyav ghaq laer tov lof ya bofdov-a. Tsawrmyanr tiq ghaq tiq ghaq laer maqbof-a de. Jaqmyawf lawr nawmaf pu laer jawr nar laer gui naeq lawr, dawqtawv dawq lawr, aqbur aqli parya sawr pav siq. Aqbur armyav ghaq li armyav ghaq jawr nga laer lawr. Nar baq ประชาชน jav-eu armyav ghaq laer parya yaer baw-a. Nar ghae nar, tiqjir maqjav deuq nar maqya dawv ur-a, geur tu maqya sawr keuq-a le. Aqyawf nawr-awq ni เป็น aqjeq-awq ni ราชการ nae bifnaeq-eu baf tiqjeq jav deuq lawr. Khoerdeuq taef-aer ya dawv ur-a de. Tiqjeq maqjav deuq nar, nymr tov loq taq deuq laer nga lawr, gardov taq deuq nar maqya dawv ur nga siq lawr. Nar teumirnae, heugar heu วิธี nga laer nar pu ya pav cmq ler-a de. Tov aqsur ghaq-awq ni oedov nae, aqgeu ghaq-awq ni khoer buqsaer le laer yawjeq mrjir ngae pur yaq bar le laer aqyawf taef-aer bof-anr nae maqgeuf nya. Pav cmq nae aqlaf cawqdir-awr nae lawr, ประชาคม janr nae, nar gar ผู้ยื่น laer kur nga, ผู้ยื่น. Gar bae smq ler-eu, heugar bae-eu aqyawf-anr bae aqjeq arjeq bi tov laf, โทรศัพท์ bi tov laf aqjeq janr khoer, ผู้ใหญ่บ้าน laer taef-aer maqya ghae nga. ผู้ใหญ่ nae tserdov nae lawr, gar tu aqcuiv มีความสามารถ jav-eu ชาวบ้าน น่าเชื่อถือ deuq lawr. Khoer yabi bof-anr-a gar tsawrmyanr lawr, heugar bae anr nga aqyawf khoerghaq-euq ที่อยู่ heugar laftav bof-anr เบอร์โทร bof-anr nae ผู้ยื่น laer gar tu ya bof-anr nga. Nar heu mirnae, Marmar ni nar navtir jav nga yawqghaq nar-eu yabi gaqdoe-ir heu, aqkaq pu oeq yar ngaq tser pu jav jeq. Teugar bae saq mr lof taq lawr. Tov ghawq ni uqsoer-aer lof-aer uqsoer ngar gui ma lawr, tir heu myavnan lafkhoer taef mirnae, caqgaq naeq-ir mqdan-a nar teumirnae, tiq ghaq tirghaq tov lof-aer gar jawr deuq lawr, aergaq aergaq-aer-euq tov lof-aer yabi saqmaq nga paqnav-aer uqsoer ghawqmyavnan mqpar jav nga lawr. 27 ghoeq shi bala laf uqsoer ngar aer ma lawr. Teugar keuvni jav-eu mirnae nar teu yawkaq-anr bae yadawv uvjir nga lawr. Awr de, nar mirnae, heugar hmq tiqpov nawmaf-euq gar oe taq-aer jawr deuq lawr. Nawqha yur yur ghofler de nar, heugar nar artaf maqlof ler paq. Yawqpu yawq-awr bifnaeq ler nya mae, heugar oe-eu deuq-anr taef-aer maqngeur-awq lawr. Yawqha pu dawqpae jawr deuq lawr, ja shaw naeq nae lawr. Nar aqciv maqghov shaw nya nar, ngaq-anr bae awq bi tov lef nya mae de, beu tov lavsaf lawr. Nar marmar-aer nar heugar bae, heu hmq bi mr laer 14 ghaq tserdov taq, marmar ni nar heukawv bi mr laer jir 14 ghaq jawr-a. Tov ghawq ni, marmar nar beu tov-awq gar anr ma, tov-awr maqsmq naeq nya nga lawr. Teugar maerfav loq-anr hawq tiq ghaq jawr. Maerfav loq-anr nar pawr loq-anr maermawr jeq-a ler laer dur nya nga lawr. Hmq mawq laer laf jeq lar gar lawr, or ghaq jeq mae. Nar teugar maercav-anr hawq tiq ghaq jawr. Heugar bae, heugar tov tae heu, cmco heu bi saf maf laer janr-eu lawr. Nar, maersoq-aer hawq jawr mae. Nar, oerba pawdzer, ciqmaq pawdzer, maer-a faq-anr pawdzer jir jawr-a, 14 ghaq laer bir taq mirnae, aer-eu teu hmq nar ghawq ni-aq, khoerdeuq jir maqlar keuv coer nga tov nga laer maqlar keuv nya nga yawmaf jir lawr. Nar heugar mr-eu shar heu nar arpoeq maqbaw-a. Nymr keuvni naqma poeq tiq baf hawq maqjav siq lawr, khoerdeuq jir maqjav ya. Tov lof-aer, tov lof-aer guiqlanq-anr noeqkeuv nae tov daq mr nae mr naeq taef mae. Ngar khoerba mrler hawq, paqcmq ir hawq ni, khoer arpoeq laer maqbaw tiqjeq, arpoeq laer maqbaw lawr. Nar teumirnae, khoer guiqlanq huiq nga laer gar tu aqjeq jaer-awr 10 pu aqjeq paq lawr. 10 pu nae 20 pu byan paq lawr. Nar nawmaf tiq ghaq nae ngaq pu ngaq pu laer par-aer ir nar, armyav pardov gar nga lawr. Nar mirnae nawmaf-anr tiqpov heumir-aer caqgaq lar le aryaq yawsmr yawsmr lawr. Heumyav lafkhoer guiqlanq ma kar nor maqghov shaw nya jeq nar ghawq ni aqkar nor ba dzaw ghaq nae de, Jarlif dzaw ghaq nae mr-aer taqngaeq cawq laer lawr. Aqkar nor ba yuf maqyuf khav ngae naqli ghoeq laf jeq ngae tiqpov gardeuq-anr ngaq-anr bae ngaeqcawq le nya nae, artaf-eu jir, artaf-eu jir ngar jawrgar yurlaf le nya mae de. Guiqlanq ma yawqghaq nar lor. Guiqlanq ma de gar aryamq bifnaeq jir-aer da saqlaq lor. Mae, aqbawr kaq nar guiqlanq huiqma de. Khoerjeq de ghaq bifmawf mir-a. Povtser haw-awr nae-euq khoerjeq lawr, yawqha pu-anr yawqha ghofler-awr nae bawqdzaq ler-awr nae, heu yawmuiq tiqjeq nga uqshoe aer-eu lof-aer arlawq. Aqbawr kaq nar lafkhawf tiqpov par taev naeq ma mae arlawq, guiqma de, bawr kaq nar de. Ok, mae aqduimaf yamr jeq mr ir ma arlawq. Heudmq de, heudmq de. Mirtsaq tanqkhawr arbar anr hmq de. Guiqlanq gar mrzaq laer sher. Ok, guiqlanq gar mrzaq heudmq-anr nae de. Guiqlanq gar mrzaq nar saqlaq saqlaqma taef-anr aermawf-eu mae laq? Maqngeur-a de. Aqdui Kalizaq nar yawqghaq navluf guiqlanq gar mrzaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Guiqlanq za-euq mirnae guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. เราได้รับพรเพื่อเป็นพร เราได้รับพระพรเพื่อเป็นพระพรกับคนอื่นๆ arlawq de. Teumirnae aqdui yawqghaq navluf guiqlanq gar mrzaq pyeuflar mae arlawq. Mirnae nawq-euq armar paw jawr-eu ghaq-anr nawr guiqlanq gar mrzaq mae de laer aernaeq sher. Arcar paw jawr ghaq jir lawr. Siqnya lar ngaq nymr paw nawq nae aernaeq mirnae guiqlanq ma arlawq. Ok, nar guiqlanq gar mrzaq laer aer gar heu, heudmq lafkhoer oeqpav anr-a. Oeqkawv garkawv kawv ma oeqkawv. Yawbae kawv nar nawr aqsurghaq le laer garkawv-anr tafler-awr nae, nawr aqsurghaq le. Yawnymr nymr aernar tov ya aer mae. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu teu nyiq jeq parya aer-a. Arlawq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu gar Miqyaer aqjox-aer haw-awr aqjox-aer sharnoeq la laer ngar. Aqjeq laer ya aer-a laer uqshoe nan gar aer-eu lawr. Ngaer shaw-euq mir-a hae. Aernya mir-a, aernya mir-a. Nar teumirnae aqcawq aer nar aqjeq laer aer-a laer. Aqmeq. Ngar laer smq pov aer-awr nae, nawr-aq laer armar paw tiqpov aer, arcar paw tiqpov aer-ir ma de. Danlar ma laq? Ok, ngar, nawr aqsurghaq le. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Nawr laer aernaeq aqma paw jawrghaq-anr. Naqnymr pov aqcar paw ghaq-anr. Aqmeq. Nawq-anr aernaeq laf ngae nawq-anr nuima-anr muiqlar mya laq? Or, maer aqcawq-anr aernaeq ngae aqcawq nuima-anr jir muiqler jeq nga mae arlawq. Muiqler mae, muiqler mae. Maqsiq lawr aer baebae ngae-aq, maqjan laer aer-eu paq lawr. Maqjan, maqaer dov laf nga laer, aqjeq ngaeq-eu maqsiq, jeq maqngeur gar ngaeq-eu jeq-a laer maqjan coer-a. Maqjan coer nar ngaeqpov ngaeqlav lav. Miqyaer dawq aertaq, jan-eu jeq-aq aqjeq mirnae janlar jeq laer, yagaq-eu mirnae janlar-a laer. Yawmuiq tiqjeq nav Miqyaer dawqmaeq ngae, jan laer aernar maqjan laer pyaeqlar. Jan maqjan, jan maqjan, jan maqjan, jan maqjan, jan, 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 jan ma, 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 jan, jan ma. Aqmeq. Haeq muiq haw ma, muiq nya nga laf laer. Jan. Khoer teu nar nar, khoerjeq maqjan ni jawr-eu tsawrhaq daef-aer le. Teu nar nar khawr nmr maqshaq ghaq. Aqghoe jan laer tiqpov-aer nya laer jan ma laer aer lar. Or, tov awq lawr nmr aqguiqlanq dawq bar shaq nga. Awqtsoeq muiq maeqnaeq ma lawr. Jan laer aernar ardanq bae nga maqjan laer ya aer-a laer. Maqmuiq nya lar ngaq awqtsoeq arlawq. Nymr pov muiq nya lar ma laq? Jan. Teunav nar maqshaq jeq nya maqjan laer aerkhawf ni, teunav nar maqdeur nya. Yawawq jeq mya guiqlanq dawqmaeq-eu. Jan. Tiqghaq navnav awqtsoeq navmaqtser khav dzaeqlar-aq le. Maqjan laer aer-eu, ngeur mae, ngeur mae-iq, maeq baebae ler ngae-aq, teunav nar maqshaq jeq nga, aqjan lar jeq nga laer noeq-aer har par le nya laer. Or, nar ngaq-aer le. Teunav nar aqjox-aer-eu maqhageuf-eu nga teu laer zanqler-a. Aerkhawf nuighaq maqya baq parya le mae. Jan-awq. Maqjan arcuiv awv-ir mir-a. Jan-awq. Jawr-a jawr-a, tiqpov nyiq pov nyiq pov smq pov maeq nar, janlar-eu tsawrhaq jir janr mae, maqaer maqaer janr ma. Aerkhawf ni, myaqmyaq ni-aq, tiqpov maqghaq nyiq pov tser pov laf laer ya maeq lar. Jan-awq. Maqjan, awv-ir luf mir-a. Jan-awq. Jan-awq. Maqjan laer aer-eu khoer maqpyov-ir minav jan ma laer lar-euq mir-a. Jan-awq. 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 Ba awv-ir mir-a. Jan, maqjan-eu khoer cuiv-ir-awr nae tiqghaq navnav jan-eu khoer anrlar-iq mir-a. Jan-awq. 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 Aqmeq. Jan nar, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Aqmeq. Ngaq jan ma Aqda Miqyaer, ngaq jan ma Aqyawf Yeqsur-or, ngaq jan ma yawshawr saflar-or, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par-or daeflar jeq-aq ngaq jan ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngaq jan ma. Baoq huiq jeq-anr yamawr mae. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, jan jeq-anr ngae, noeqguv lar khawf, noeqtmq-awr jan jeq. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, jan jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr-awr, baoq huiq-eu jeq-anr yamawr-eu mae. De, jan-eu aerngae tiqjawr, ardanq bae-eu hmq teujan-awq. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Aqjeq laer yajan laer? Aqmeq. De, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar gar, Miqyaer nuikhanr shir duidui-awr, Miqyaer nawq-anr gaqdui dui mae. De, nawr dzeurlaf ngae, yawqhar yawqha haw-eu, aqcawq haw-eu, mirtsaqzaq haw-eu, naef saqdaq haw-awr nae tiqjeq maqpoeq-a maqgeur-a laer khoergar taqjan taq hageuf. Aqmeq. Miqyaer-euq hawkhaeq, Miqyaer ngaq-anr aqjox hawla, Miqyaer ngaq-anr aqjox noeqla laer aer-eu teu hmq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Teumae yawtsaq yawdawr Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mirnae, de, Miqyaer-euq dawq-anr maqkhar tsaq-eu jeq-aq aqjeq-a jeq laer jaqmyawf mae. Arlawq, teumirnae heudmq lafkhoer garkawv kawv ma oeq kawv-awr nae ardanq bae kawv-aq, nawr aqsur ghaq le laer aer gar, heupav dzawjir maqde. Nymr pov-aq nyiq pav tiqpav urler ma mr jeq. Nyiq pav tiqpav urler ma. Nyiq pav tiqpav aqjeq garkawv nga. Nawr Kali-euq nuinoeq nuima anr-eu mae laer aer jeq. Aqdui Yeqsur Kali hageuf ghaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima zaghaq-euq ma. Yeqsur-euq nuinoeq nuima anrlar-euq ma. Mirtsaq-eu nuinoeq nuima maqngeur-eu, shiqshaq-eu nuinoeq nuima maqngeur-eu, naef sanqpaq-eu nuinoeq nuima maqngeur-eu, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq ma. Aqmeq. De nar, smq pav tiqpav nar aqjeq garkawv nga. Nawr guiqlanq gar mrzaq mae. Ngar guiqlanq gar mrzaq ma aer sheq. De aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya-awr nae, ngar Kali-euq nuinoeq nuima za-eu ma, Kali-euq nuinoeq nuima anr ma laer aerlar ngae tiqjawr, hae ngar guiqlanq gar mrzaq ma laer aernya lar-euq mae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq gar ABS smr nar smq pav heu-eu dzawjir ma de. Nar aerkhawf oeq pav tiqpav-aq, ABS smr-anr maqya dzaw-a, ABS kof-anr ya dzaw ler-a. ABS kof-aq aqma maeqnaeq mae. Khoerjeq oeq pav tiqpav de. Oeq pav tiqpav aqjeq garkawv nga. Mirtsaq naqliq-eu gar mrluiv-eu laer sheq. Aqmeq. De teumirnae oeq pav tiqpav khoer-aq ABS kof-anr lawq, ABS smr dzawjir-awr nae dzawler ngae ya dzawler mae de. Haeq khoerjeq, nawr aqsur ghaq le laer aer-eu gar nae, nawr Kali-euq nuinoeq nuima anr-eu mae laer gar maqurler minav-aer, sanqbof pyawq 44-anr tiqpov pan ghae sheq. 44-anr pan ghae-awr nae de, 44-anr pan ghae-awr nae de, khoergar, ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aernar, haeq heugar 30 jeq aertaq-a de. Aqdui uqshoe, ngar Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu, teugar taef-aer ngar smr jeq pyeuf ma laer aer dzeur-euq mae. Aqjeq jeq laer aer nya, ngar Miqyaer nuikhanr shir-eu tiq ghaq pyeuf ma. Ngar Miqyaer zawr gaq-eu tiq ghaq pyeuf ma. Ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu ma laer. Teu tsawrhaq-euq nuinoeq maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq aertaq-eu gar yur-awr nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma de. Nar teumirnae, aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq pyeufle laer dawqtawvluf aer jir nar, 3173 jeq ya aer-a. Aer jir nya jeq mya-a. 3173 jeq. Aqdui Kalizaq geuflar-eu naeq-aer, Miqyaer-euq zaq geuflar-eu naeq-aer teumyav jeq ya jav. Aerkhawf maqaer jircoer ngae keuv-a. Kharaer jircoer-eu taef-aer aer taef-a. Aqmeq. Uqshoe-aq smr jeq aer ma. Aerkhawf haegar 30 jeq boftaq nga. 30 jeq taef-aer jav maqnga, smr jeq taef-aer jav maqnga, armyav jeq jav jeq laer. smq myaer jeq dzaeqni, smq muir jeq dzaeqni. Nar teumirnae, povduq haw-ir sher. Aqdui Kalizaq geuflar-eu naeq-aer, aqjox-aer muiq-eu ardeuv artiv, muiq-eu tsawrmyanr, muiq-eu artiv pyeuflar-euq le laer arlawq. Haeqmawr maqlaq nymq-mr, sanqbof pyawq 44 heu, tiqkawv lof gui ghae ma de. Tiqkawv lof-aer hawcaw ghae de. Garkawv uqdzan nar, nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aernar, ardanq bae-eu pav ngaq-anr hageuf naeqlaf-euq mae. Miqyaer hageuf naeqlaf-euq mae. Arlawq, tiqghaq maqhageuf naeqlaf khawf, Miqyaer hageuf naeqlaf-euq mae. Nar, Miqyaer aqdui-anr hageuf naeqlaf-eu lafkhoer tiv aqjeq laer aernya. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Nyir, ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Smr, ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Oe, ngar Miqyaer-anr gawq-awr taf-eu tsawrhaq ma. Ngar, ngar Miqyaer nae zeur tsaev taq-euq tsawrhaq ma. Kov, ngar Kali-euq mawrdo-euq arsaer ma. Shif, ngar tsawrshawr tiq ghaq ma. Yaer, ngar Miqyaer zawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq ma. Ngar, ngar Miqyaer jawrgar uvler nyalar-euq ma. Tser, ngar kakhof-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq za-euq ma. Aqmeq. Haeq heu-aq, Miqyaer aqdui-anr hageuf naeqlaf-eu nar, nyiq pav tiqpav nar, ba nar, ngar yawzif ma aer sher. Ngar yawzif ma laer aqjox aernya la laer aernar, heu aqyawf dawq, aqyawf heu tsawrhaq-euq nuinoeq maqngeur de, Miqyaer-euq nuinoeq-a. Yaerbof lafkhoer narkhan paw sanqtsuif tsuif taq nga lawr. Ngar heudeuq pyeufmae laer aer-eu heu, yaerbof ardeuv aqgeu gar anr nga laer dawqtawvluf gui haw-ir sher de. Aerkhawf haeqgar ngar yawzif ma laer aer-eu tiv aqjeq nga. Ngar yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir-eu ma. Nyir, ngar arsaq yawmuiq-aer saqmuiq mae laer duq ma. Smr, ngar iqbax taq-eu jeq-anr nae buq-ir-eu ma. Oe, ngar Miqyaer gaq-eu jeq-anr maqghawq-ir nya. Ngar, ngar Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq za-euq ma. Kov, ngar Miqyaer yawmuiq jeq bae-awr saqnya gar jan ma. Shif, ngar Miqyaer mirkhanq-eu zaq pyeuflar-euq ma. Yaer, ngar Miqyaer lafkhoer Kali naeq-aer jawrzaf luf ma. Ghoe, ngar guvnya-eu nuima za-euq maqngeur. Tser, ngar mawflar ngae Miqyaer-anr ghoenya ma. Teu-aq, ngar yawzif ma laer aer gar nae, arlawq, smq pav tiqpav, ngar yawpoeq ma laer, arlawq, poeq-eu mirnae Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Arlawq, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr Miqyaer nuikhanr shir-eu, Miqyaer gaqdui dui-eu tsawrhaq pyeuflar ma. Arlawq, ngar yawpoeq ma laer aer gar nae tiv, ngar mirtsaq-euq saqdeuq hawr-eu yawshaef ma. Nyir, ngar Kali naeq-aer tsovtsav taq-euq aqgaf tsirni ma. Smr, ngar arsiq bisiq leni gharduq bi tserdov taq-euq ma. Oe, ngar Kali-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq ma. Ngar, ngar Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma ma. Kov, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danzar ma. Shif, ngar Miqyaer-euq gar mrcawq ma. Yaer, ngar Kali naeq-aer mqtav nuirluf-eu ma. Ghoe, ngar Miqyaer nae bae-eu lafzar ma. Tser, ngar Miqyaer jawrgar urler nya-eu ma. Aqmeq. Nawr aqsur ghaq le laer maqngeur nar khoer smr dawq aerkhof naeqlaf. Ngar Miqyaer, danlar ma, tiq nyiq smr. Nawr aqsur ghaq le. Aqjeq laer? Aqdir jan lof-aer aerkhar lef naeqlaf sher. Nawr aqdir teulof jan ma laq? Haleluya! Nawr aqdir teulof jan nar, naef-eu tiq ir nyiq kawv khoer aqdui-anr maqlav tanq maqlav narlar nya. Tiq ir nyiq kawv khoer aqjeq-a laer, murjur jurlar, jurtawv-euq nar aqjeq-a laer, iqbax taqlar-eu. Daef teumirnae nawr teu siqduq-eu nar, murjur jur gar khawf ghaqler-awr nar, mrlaeq hawr-eu laeqbymr tawv iqbax sharpyaeq-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-awr Miqyaer zawr gaq-eu Miqyaer zaq mirnae iqbax taqlar gar ghaqler mae. Aqmeq. Iqbax taqlar-eu yawlaeq daqlar-eu jeq nae aqdui-anr maqghaqlar nya arlawq. Teumirnae teu-aq nawr aqsur ghaq le laer aer gar teu, de guir haw, ngar aernaeq mawfnya, heu jav ghaq mae. Nawr ghaq baq ngae, nuima ghawqshaq-aer ghae ngae, noeq maqdov ngae, aqjox sharnoeq-eu saqlaq laer noeq maqdov ngae, haeq heu gui sher. Ngar gui le. Heu aqcawq-anr maeq-eu gharduq taef-aer boftaq-euq maqngeur. Ngar tiq ghaq taef-aer jawr nae haeq heu aer ma. Nar, ardanqbae ngae ghawqshawr shawq-aer, ngar, ngar-eu ma, ngar-eu ma, ngar-eu ma, ngar-eu ma laer arsaq saqlar ngae-aq, ghaq-anr khoflar laqkhaq caerlar-awr nuisar za lar mae. Aqmeq. De teumirnae, heu taf-anr aer ma laer tsaqtsov taq-awr nae gui haw-ir. Nar aerkhawf ni-euq 30 jeq-aer maqnoeq taq nya-eu mirnae yagui-ir nga lawr. Aerkhawf kharcuiv-eu teu smr jeq-aq noeqtaq-awq. Nawr aqsur ghaq le. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Mae, teudawq ngaeqnaeq-ir de. Haeq teu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf mae. Teumae guiqlanq dawqmaeq-eu jeq khawf aqyawf yawf pyeuf-eu de. Teumirnae teu paftawf taq-awr nae yawqhar yawqha ghaq bif-awr nae yawqha jan-eu jeq bimyaq lar-eu taf, maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr ngaeqnaeq-ir ngae, ngaeqpov ngaeqlav lav naeq nar janlar taef-a. Aqmeq. Oke, nymr pov-aq, nyiq pav tiqpav urler ma. Nyiq pav tiqpav aqjeq nga aernar, nawr Kali-euq nuinoeq nuima anr-eu mae laer aer gar tafler-awr nae, sanqbof pyawq 50, sanqbof pyawq 50-anr hawsher. Arlawq, nawr Kali-euq nuinoeq nuima anr-eu mae laer aer gar nae, sanqbof pyawq 50 pantsaq taq nga laq? Arcar mar tiqpov hawnaeq laf de. Pantsaq taq nar lafma diq naeq-awq. Nawr Kali-euq nuinoeq nuima anr-eu mae laer aer gar, garkawv kawv ma dzawdeuv 11-anr nae 15-anr keuvni nga arlawq. Ngaq kawv, sanqbof pyawq naq, arlawq, khoerjeq mrcif-aq ardanqbae-eu hawr-eu dzawdeuv 11-anr urler ma. Dzawdeuv 11 aqjeq garkawv nga. Nawr Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq mae. Dzawdeuv 12 lawr. Maqtsaq-eu nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Aqjeq laer, maqtsaq-eu nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Ternan tiq hmq dzaeq nga gar lawr. Dzawdeuv 13 lawr. Yeqsur-euq nuinoeq nuima tiqbyan ni gaq-eu nuinoeq nuima mae. Dzawdeuv 14 lawr. Yeqsur-euq nuinoeq nuima nuisar of-eu jeq byan-eu nuinoeq nuima mae. Dzawdeuv 15. Nawq-euq shiqshaq-eu nuinoeq nuima yawmuiq-aer duqpanq. Duqpanq-awq. Nawq-euq shiq-eu shaq-eu nuinoeq nuima yawmuiq-aer duqpanq-awq. Maqngeur nar daeflar-awr nae canlar nya. Tafsaef-eu khawfni daeflar-awr nae canlar nya. Yawmuiq paq-aer duqpanq dzae. Bishir byov lawq. Arlawq, nuinoeq uqdzan bif-eu khoerjeq yaerbof ardeuv nar Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 8 heu mae. Tiqkawv lof gui ma de. Nuinoeq noeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heudeuq-anr sharnoeq-awq laer aermawf-eu ma. Aqdir tsaq-eu jeq, noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-awr dawr-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu jeq, hawmuiq-eu jeq, yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-awr dzaq-eu jeq hawr-eu, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, nawmaf garkawv heudeuq dzardziv dziv-awr sharnoeq sharsawr-awq. Tiqdawq taef-aer ya aer nar, yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq-awq. Maqmuiq-eu jeq taq sharnoeq laer aermawf-eu mae arlawq. Yawmuiq jeq laer aer ngae, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf yawmuiq mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq dzardziv dziv-eu garkhawf aermawf-eu mae. Yeqsur-anr noeqkeuv-awr Yeqsur-euq garkawv sharnoeq sharsawr-eu garkhawf aermawf-eu mae arlawq. Miqyaer-euq mirkhanq-eu gharduq arlawq. Oke, maeqhu paw par ir ghae ma de. Ardanq bae-eu dawq nar, garkawv uqdzan aqjeq laer nga. Kalizaq-eu maqtsaq-aer maqmuiq-eu nuinoeq aqgeu gar nae oe-euq la? Aqjeq laer, maqtsaq-aer maqmuiq-eu nuinoeq aqgeu gar nae oe-euq la? Aqgeu gar nae oe-euq jeq-aq, maqshawr-eu nuinoeq, maqtsaq-eu nuinoeq. Naef saqdaq. shiqshaq, mirtsaq, arlawq. Ok, haeqgar maeqhu paw ir ghae ma de. Khoerjeq irnov ghoeqlaf arcuiv dzaeq-ir nar guiqlanq shar ma de. Aqma jir jawr taq-awr nae jawr-eu mirnae nar khoerjeq guiqlanq bi shar mawf-eu deuq-aq gar maeqshi paw bi lardov-awr nae, khoerjeq tiqjeq maqbi shar mawf-eu deuq-aq khoerjeq lawr, tiqjeq maqmawf-eu deuq-aq khoerjeq ghaqnaq naq-ir nya taef-a. Irnov de arsaq saq-ir ngae lawr, ghoeq mawr arcuiv dzaeq-ir ngae teumirnae, arcuiv yawmyaq-aer yagui nga khoerjeq nuirhaq-ar ghawqmyani anr-a arlawq. Teumirnae ngar ja-eu navmaqtser haeqgar gui-awr nae, tiqghaq nav maqmyanr kaq-anr aryamq bif ma de. Nuinoeq aqjox noeq-eu nya aqjeq dzawgeuf le laer de. Haeq maqngeur nar nymr pov-aq tiqkawv lof-aer ir ma de. Kalizaq-euq lafkhoer anr-eu iqbax laer aqjeq la laer aer sher. Iqbax laer aer-eu teu aqjeq la laer tiqkawv lof gui ma tiq aqjeq nga. Kalizaq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, Kalizaq-euq lafkhoer yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar zataq-awr, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima anr-eu ma. Yawqha-euq nuima-anr Kali-euq hawkhaeq-awr nae, Kalizaq yawshawr shawr-aer sharnoeq nya-awr, sharsawr nya-eu uqtaf, tsermr nya-awr, maeqbawq bifnya-eu gar toeqmaeq-euq mae. Ok, teumirnae khoerjeq aqdui Kalizaq geuflar-euq nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mirnae, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer aer ngae tiqjawr, saflar lawnmr-aq tiqbyan byan-aer nar, saflar taef-aer maqngeur-eu aqdui nuima yawshuif siqza ma. Aqmeq. Arlawq, Yeqsur Kali-euq nuima aqdui zaghaq nar, teumirnae daefjeq daefkawv khawf haegar daefzir yawshuif khoergar nae yabi yoerdov lef-a. Nar daefzir yawshuif khoer aqjox ghae la laer aernar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu aer sher. Daef khoerjeq aqcawq-anr ghaqler-eu laer taq aer siq. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heu hmq nga. Yawqha-euq nuinoeq-anr nyaeftaeq nya-eu heu hmq nga. Arlawq, aqdui huiqdzaeq dzaeq-eu aqdui-euq daefzir nae-aq, arlawq, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nya nar, aqcawq nuima-anr maqghaqler nya. Yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq maqmr nya nar, aqcawq-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq maqmr nya. Arlawq, teumirnae aqdui yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu uqtaf, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima zaghaq-euq ma. Arlawq, teumirnae aqdui-euq daefzir heu, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taqnya larni, aqdui nuima yawshuif siqza-euq ma. Arlawq, smr tiqkawv lof gui ma. Teumirnae yaerbof byacaevni aqdui Kalizaq yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar zataq-awr, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima anr-eu mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Oe, aerkhawf, Lormav deuvma 7 deuvzaq 17 gui ngae, aqdui-euq lafkhoer anr-eu iqbax laer aertaq-euq mirnae, noeqbanq-awr ghovshaw banqlar paq-aer ghae-eu jeq dovlar-eu mae. Aqdui kakhof-eu jeq za ngae, aqdir aqjeq pyeuflar-euq la laer narhaq paq-aer ghae-eu dawq dovlar-eu mae. Nymq-mr khoerjeq Lormav deuvma 7 deuvzaq 17-anr aqjeq laer aertaq nga laer tiqpov haw-ir ma de. Khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq lafkhoer guirdeuv deuvluf nga laer mawrlar-a. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu mae. Lormav deuvma 7 deuvzaq 17 nymq-mr yaerbof arcuiv yawkawr kawr-aer haw-ir ma. Arlawq, Lormav deuvma 7 deuvzaq 17. Lormav deuvma 7 deuvzaq 17 aqjeq laer boftaq nga laer mawr nar, tiqkawv lof gui ma de. Tiq nyiq smr. Aerkhawf, khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, ngar maqngeur-aer, ngaq-euq lafkhoer anr-eu iqbax mr-eu mae. Khoerjeq aqjeq mr-eu gar aerlar aernar, 15-anr, 14-anr nae guilaq-ir ma de. 14-anr nae guilaq-ir kar-eu. Zanrdawq-aq, saflar-anr taf-eu mae laer aqdui siqnya-eu ma. Ngar-aq, shiqshaq-anr taf-awr, iqbax-anr bi anqnaeq taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar mrluf-eu deuq-anr ngar maqghov shaw nya nya. Ngar mrmawf-eu deuq-anr ngar maqmr-aer, ngar byae-eu deuq-anr ngar mrluf-eu mir-a. Ngar maqmr mawf-eu deuq-anr ngar mr nar, zanrdawq-aq, yawmuiq mae laer ngar aerluf-eu dur-eu mae. Aerkhawf, khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, ngar mr-eu maqngeur-aer, Ngaq-euq lafkhoer anr-eu iqbax mr-eu mae. Arlawq, khoerjeq aqdui-euq lafkhoer guirdeuv deuv lar jeq ghaqkhaer Pawrluv khawfni-euq guirdeuv deuv gar yamawr-euq mya. Aqyawf heu-aq Kalizaq geuflar nae aer-euq mae de. Aqyawf mrmawf-eu jeq maqmr ni guirdeuv deuv lar nya jeq, maqmr nyani. Nar maqmr mawf-eu jeq mr-awq laer aqyawf-anr gheular-eu mirnae, nawmaf-anr gheular mya laq? Gheular mae arlawq, aqdui-anr gheular. Haeq khoergar gheular khoer aqjeq-aq, shiqshaq-anr murjur jurlar-eu, shiqshaq-eu maerjuir juir-eu, maerjuir nar smq yaw aqtsawr aermawf-aq, aqjeq jeq-a laer smq yaw aqtsawr, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu, haeq heudeuq aqdui-euq lafkhoer guirdeuv deuv luf nya arlawq. Teumirnae aqdui-euq lafkhoer anr-eu, aqdui mrmawf-awr nae mr maqngeur. Aerkhawf aqdui-euq lafkhoer guirdeuv deuv luf-eu jeq jav-eu mirnae khoer mrlar nya arlawq de. Nymr pov ngaq-anr gui ghae ma. Tiqkawv lof-aer, Yeqsur nae darkawq lafyaq-euq khoertav tiqpov taef-aer kamq shir-euq khoer, iqbax dawqtawvluf-eu gharduq shirdan jir-awr lawrdan jir-euq maqngeur-a laq? Teulof-aer ngeur nar, aqdui-euq lafkhoer anr-eu iqbax aqgeu gar nae oe-euq laq? Maeqhu paw par ir ma de, aerkov. Lafkhoer anr-eu iqbax laer aqjeq aqjox-aer ghae gar aer-eu la? Lormav deuvma 7 deuvzaq 17. Aerkhawf, khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, ngar mr-eu maqngeur-aer, ngaq-euq lafkhoer anr-eu iqbax mr-eu mae. Lafkhoer anr-eu iqbax heu-aq, Kalizaq-euq lafkhoer dzerzaq-euq iqbax-euq baoq hawr-eu iqbax-euq aryoeq laer khawf aernya-eu mae. Heudawq dawqtsuif siqnya-awr nae taef-aer, Pawrluv ngaeq-eu jeq-anr ghovshaw nya tsaqnya-eu mae. Teumirnae, ngaq-euq lafkhoer anr-eu iqbax laer aernar, aqjeq-anr aermawf la laer, iqbax-euq baoq hawr-eu iqbax-euq aryoeq laer aer jeq. Daeq khoerjeq, Kalizaq geuflar nga laer-aq, iqbax-euq baoq hawr-eu iqbax-euq aryoeq heugar anr nga siq. Aqshiq shaqjir khar piluf-eu khoerkeuvni-aq, iqbax teu, tsawrhaqzaq-anr iqbax-euq aryoeq anr le nga. Aqdaq-anr nae nar, Aqdaq hawr Erbav-anr nae nar, nar iqbax aryoeq anr nae taef-aer maqngeur-eu, iqbax aryoeq-anr taef-aer maqdaeqlaef nya. Aqdui mr-euq iqbax khoer aqdui-euq iqbax-euq baoq pyeuflar taq-awr nae aqdui-anr gheular-eu, aqdui-anr tsanrlar-eu, aqdui-anr kartir lar-eu jeq pyeuf nga. Iqbax-euq aryoeq tiq ghaq gaqja ja-aer gar darkawq yaeq-eu lawr. Aqdaq, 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 aqdaq laer aer aer yaeq yaeq jawr nga jeq. Nar bawle, nawr aqjeq aer le laer teu, aqdaq, aqdaq laer aqjeq-aer nar, heulof-aer mr-aer shaq-eu heu, aqdaq hawr Erbav baqdanae guf-eu maqngeur laq. Iqbax maqmr lawnmr-a heulof maqya shaq-eu beu. Awr, nawr aqdaq-euq baqdanae shaq-eu laer euq maqngeur nar, nawr iqbax maqmr ma-aer gar lafkhoer jawrlar nawr-aq, yawsar sar bijawr nya laer kuvlawv tiq lawr nawr-aq, iqnan nan kani heu kuvlawv heu lawr yapyawr yav ghaq-awr nae gar sar suq jawr nar ghaq-a de laer, laer aernaeq-awr nae dov-ir laer ghae ma. Aerkhawf ni haeq gar khoerjeq martsaf heu hmq lawr taqyur pan de laer aernaeq nga. Martsaf lafkhoer paw tiqjeq paq ircuf lof danq taqyur pan de laer aernaeq nae irdov nga. Arlo laqkhaq caer nga. Aqdaq baqdanae mqpar ya shaq mya nymr paq, sar suq mya laer yapyawr yav ghaq-awr nae yawmuiq paq-aer jawr nar, yav ghaq jir nae nuir nae jawr nar martsaf ciqtaq gar haw. Aqjeq mirnae taqpan laer aer-a le. Sar suq mir-a, sar suq. Aqjeq mirnae taqpan laer aer-a le. Arsaq saqlar ngae aqjeq janr tsaq. Pan-awr nae narmhawq mr law hawr nga. Yawsaw jeq aqyawf pan nya laer yawsaw jeq dovlar-awr nae, nar, bawle ghaq uqlar nae lar-eu pan nae nar, aqjeq janr le aernar, tiqjeq maqjanr-aq-iq. Jaqmyawf myawf nya mae-aq, maqmyawf dzeur nya. Yawshawr khoerjeq shawr kheufni ir byan jir taq-euq mirnae, nawr taqjanr aer-eu janrnya-ar lawq. Nar, janr-eu teu aqdaq guq mae laf. Aqdaq guq maqngar, ngar guq mya laer. Mar-iq nymr pov-aq, iqdov-ir nae arbawr yaeq-ir-awq laer aernae, nymr pov-aq, aqdaq-eu tsawrmyanr maqpar kur mae, aqsurghaq tsawrmyanr aer yaeq-eu nga duq. Aqyawf-eu tsawrmyanr aer, aqdaq-anr maqdaeq laef ghawq ghaq. Aryoeq-aq anr mae. Aerkhawf aryoeq anr nae taef-aq, aryoeq khoer maqbi daeflar lawnmr-aq, arlawq, nawr maqmr lawnmr-aq, ngar maqmr lawnmr-aq, aerma guv-eu jeq maqcan tae le-a, shafdawr-eu jeq maqcan tae le-a, khanqlanr-eu jeq, iqbax naf-eu jeq ngar yawlaeq mae, or-e, ngar mrlaeq taq le, ngar yawlaeq mir-a laer nar, aqcawq khawf nawr yawlaeq mae, naef saqdaq mar nga dzae, nawr gardanr mqpar tsoeq mae, nawr maqgeuf nya, nawr sarjax maqzif-a, nawr maqshawr-a, nawr maqgeur-a laer iqbax taqlar-eu gar. Haegar aqdui-euq lafkhoer anr-eu iqbax aernar, de aqdui Kalizaq geuflar-euq lawr hawrkhawf ni-euq, iqbax-euq baoq hawr-eu iqbax-eu aryoeq teu anrluf nga siq. Teumirnae, teumae, Miqyaer-euq dawq nae yatsiq shawr-eu yawjawf khoer maqbi dovlar-eu laer micaer pyeuf-eu khoer, arlawq, yarmof yarmof dzae nga. Arlawq, maqmof dzae nar huiqlar maerlar nar maqpar geuf nyani pyeuf-ir nga. Arlawq, teumirnae ngaq-euq lafkhoer anr-eu iqbax laer sher. Iqbax-euq baoq hawr-eu iqbax-eu aryoeq maqbi khavghaq larni yayanr-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq jav teu, saflar paw guirdeuv deuv laer aer-eu teu, shiqshaq-anr nuikhanr deuv-eu teu, teumirnae nuikhanr teu khawfni-euq iqbax-euq aryoeq pyeuf mae. Arlawq, de maeqhu paw 7-anr gui kar-eu tiq nyiq smr, Kalizaq pyeuflar-euq khawf, dzerzaq-euq iqbax-euq baoq hawr-eu iqbax-euq aryoeq heu baqdanae, maqtsaq-aer maqmuiq-eu jeq-anr pyawr-ir-eu yawkawr mae. Yawjeq majeq jirbaq dawrnyawq haw-eu tsawrhaq tiq ghaq Kalizaq geuflar-awr, jirbaq dartsaev-euq khawf, jirbaq dawr ngae aqjox-aer kuir-awr, aqjox-aer laqkhaq caerlar-eu law laer noeqmawr lar-awr maqyanr nar, khoerlof-aer noeqmawr heu baoq hawr-eu aryoeq pyeuf-awr, geuflar-awr murjur jurlar nya-eu mae. Dzaqnyawq dawrnyawq haw-eu jeq hawr-eu, aqbur aqli garkawv khawf, daefhaw mrhaw-eu jeq-euq aryoeq hawr-eu baoq anr anr-aer javnya-eu mae. Nuinoeq noeqtsaq-awr noeqmawr lar-eu jeq tiqpov taef-aer maqngaer-eu lof-aer maqbyov-ir-a. De, aqdui nae dzaqhaw dawrhaw mrhaw sharhaw-eu, teumirnae aqgeu jeq-euq zaqkhav geuf haw le laer, khoerjeq-euq zaqkhav maqya geuf khof-ir ni yayanr-a. Aqmeq. Nawr siqnya-awr naef saqdaq khawf siqnya. Teumirnae khoer yur-anr nae maerjuir juir lar. Tiq ghaq jirbaq dawrhaw-euq darma laer aerkhawf ni, tiqnan keuvlar ngae-aq, arhu anq-eu lof-aer anq nga laq laer ngar tiqpov haw-ir-a shir. Haw-ir taef-a, haw-ir taef-a laer cantsaev taef-a. Cantsaev, cantsaev nar, cantsaev nar tiqkhaeq yawf-awr nae haw la shir. Dawqpae ir pae-a shir. Arsaq saqlar ngae aqjeq pyeuflar-eu saq. Tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bi lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqdzaq dzaq-eu tsawrhaq nuiduq-anr maqneur-a. Haeq khoerjeq de, maeqbawq bif-eu teu nuinoeq nga lawr, tersar nga lawr. Nar maeqbawq bif-eu tsawrcawv-euq nuinoeq aernar, haeq teu mae. Aqdui-euq lafkhoer anr-eu iqbax-euq baoq hawr-eu iqbax-euq aryoeq khoer, aqcawq maeqbawq bif-eu khawf ngeur nga lawr. Aerkhawf, yawqha-euq shiqshaq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu iqbax khoer, aqjeq-a, tsawrcawv maeqbawq bif-eu lof-aer, arlawq, tsawrcawv maeqbawq bif-eu garma-anr can-awr, iqbaxzaq-eu garma-anr yawf nar, arsaq saqlar ngae-aq, pardawr khof-ir-awr nae, yawbae doer-eu navmaqtser dov-ir-eu naef khoermawr, naef nuideuq shif mawr sheuq-awr nae par urlar-eu mirnae, yawbae ngae navmaqtser par doer dzaeq-ir mae laer aertaq-euq mirnae, yayanr-a de. Aqdui lafkhoer anr-eu iqbax laer nar, aqjeq-anr aermawf laf laer, iqbax-euq baoq hawr-eu iqbax-euq aryoeq aqjeq laer, iqbax-euq baoq hawr-eu iqbax-euq aryoeq aqjeq laer tiqpov siq. De khoerjeq aqdui aqjeq mrlaeq haw-eu, aqjeq laeq-ir haw-euq nar, aqjeq-eu iqbax mr haw-euq nar, khoerjeq-eu baoq hawr-eu khoerjeq-eu aryoeq, aqdui-euq lafkhoer nuif-ir taq-awr nae jav nga. Teumirnae yayanr nga, cantsaev-ir taef-a, haw-ir taef-a laer nae geuf nya mae laq? Ardanqbae ngae-aq can mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, yawf-awr haw, yawf-awr nar arsaq saqlar ngae-aq nuipuir taq-awr nae, maqdawr nya-eu deuq-anr aqjaf jaf-eu tsawrhaq par pyeuflar-euq siq. Ngaq-anr khawf bi aer-awq le. Zaqyo aqli nar, dawrnya ma jer teu-aq. Zaqyo aqli maqngeur nga jer. Ngar gaq gar nawr maqaer-a, heulof-aer narkhan paw heulof-aer-a laer. Ngar aernaeq ler le. Ngar zaqyo aqli maqngeur nga laq, zaqyo ma nyiq ghaq baw taq le. Nar, khoergar ngaq-anr aer ghaq khoerjeq zaq maqbaw nya-aer par shaq siq. Laer, maqsiq, dawr nae zaqyo bipyeuf lar laer maqngeur-a. Pyeuf-eu mirnae maqdawr khawf geuf nya ma. Aqmeq. De teumirnae, aer ma, aqdui-euq lafkhoer anr-eu nyiq jeq, aqdui lafkhoer anr-eu iqbax laer nar nyiq jeq aqjeq-a laer. Tiqpov siq. Haeq ngar nawq narhaq ma. Nawq-euq lafkhoer, nawq-anr murjur jur lar-eu, nawq-anr gheu pyawr lar-eu, nawq-anr gheu coq lar nya-eu, nawq-anr maeqbawq bif-awr nawq-anr cawqtawv lar nya-eu tsawrcawv khoer, arlawq, iqbax-euq baoq khoer aqjeq-eu iqbax-euq baoq la? Jirbaq-euq iqbax-euq baoq la laq? Nuinoeq maqshawr-eu iqbax-euq baoq la laq? Nuinoeq maqshawr-eu aqbur aqli garkawv-eu iqbax-euq aryoeq la laq? Aqgeu jeq aryoeq la laer, nawq pyaev nawq laev lef-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae nawq pyaev nawq laev ma aer sher. Maqbi daeflar. Aryaer maqbi yaer le. Arsiq maqbi siq le. Aqmeq. De teumirnae, nar nawq pyaev nawq laev-eu aer-eu khoer haeq gar nuinoeq-eu urlar ngae nae, nuinoeq-eu urlar ngae nae, nuinoeq maqshawr-eu khoer nyaef-awr paf-awr nae, taqnar baqbo laer aer-awq. Aqmeq. Khoerjeq nuinoeq noeqlar mae. Nuinoeq noeqlar nae iqbax maqngeur-a siq de. Nuinoeq tiqpov taef noeqlar-eu khoer-aq iqbax maqngeur-a. Aerkhawf, noeq noeq-aer jawr nar haeq khoer iqbax pyeuf-ir mae. Iqbax cu huiq-eu jeq pyeuf-a. Iqbax-euq aryoeq khoer bi daeflar-eu jeq pyeuf-a. Iqbax-euq baoq khoer bi huiqlar-awr nae bi ghaqlar-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, nuinoeq anrlar ngae nae taevdzae. Aqmeq. Maqmuiq nuinoeq taevdzae ma sher. Haer laf dzawr jaer cuiv dzawr lawr. Maqmuiq nuinoeq taevdzae ma. Maqshawr nuinoeq taevdzae ma. Aqmeq. Arlawq khoerjeq ngar aer ma lawr, aqcawq-anr taq aernaeq-ir de. Ngar laejae daefzir lawrnaeq-anr nae Miqyaer gar mr ma aerkhawf jawrbu jawrdoer deuq jawr nga jeq le. Nar khoermirnae ngaq-anr aqjox noeqlar nga aernar, maf-awr, miqbeu micaer jav ma lawq dzawq nga nae ler ma laer shawqlar mawf nya nga arlawq. Nar, jaceuq deuvma smr deuv zaqsiq aer-eu lof-aer, Miqyaer-or, aqyawfmaf-euq maeqghof taef ghae-awr nae sheuqdae gar jir naeq-awq le. Khoerlof lof lar nya. Aerkhawf, nuinoeq khoerlof lar nga laer, nuinoeq khoer nae maqghaq laer khoer laer aqjox taef ler paq nga laer mar mar ni maqjan-ir nuinoeq noeq taef-a. Lar mir-a, nuinoeq-aq noeqlar mir-a, aerkhawf maqjan maqmr-ir. Aqmeq. Nar, haeq teu mae, arjir aqdui uqduq khoertav taqzaw tsaev maqbi zaw tsaev laer aer nya mae laq? Maqaer nya. Nar, aerkhawf ni aqdui uqduq khoertav arjir maqbi banqle ni janr nya taef-a laq? Aqjox janr nya laq tov-aer? Banqlaer laer ghae nar taevdzae nga teu. Aqmeq. Haeq teu mae khoerjeq, iqbax-euq baoq hawr-eu iqbax-euq aryoeq aqdui nuinoeq lafkhoer arjir banq banqle-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, ghaqler-awr nae, teumirnae aqjox-aer ghaqler nya la aernar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawv tawr kataq-euq arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu mae. Aqmeq. Aqmeq. Haeq khoerjeq iqbax-euq aryoeq-anr dzardziv maqdziv ni, iqbax-euq baoq-anr dzardziv maqdziv ni, Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-awq. Aqmeq. Khoerngae tiqjawr aerma, naef saqdaq-euq nuinoeq aerma, murjur jur-eu nuinoeq teu aqdui lafkhoer, aqdui nuinoeq lafkhoer maqdaef-ir nar, maqngaeq dovlef-a, maqmr dovlaf-a. Aqmeq. Nar teumirnae haeq teugar aqdui nuinoeq heugar dzoeqdzaq yamr-eu mae, Miqyaer-euq dawq nae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq heu mae de, ghaq-eu jav ghaq, yufkhav-eu jav ghaq khawf ngeur-a. Ngar maqyufkhav ler nar, yuf-awr nae jaceuq deuvma 23 dzardziv dziv ma. Yaghoe Miqyaer-aq, ngaq-anr yawbo lof-aer bosav luf-eu mae. Ngar tiqjeq maqnymr. Aqyawf ngaq-anr nymrjawf ni yarmof daef-eu daega-anr bi ga yuf naeqlaf-awr, aqyawf ngaq-anr ciqcur ni ghae-eu ircuf-eu dawqpae sheuqghae naeqlaf-eu mae. Aqyawf ngaq-euq nuima saflar lavshuif naeqlaf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-eu gharduq aqyawf ngaq-anr tsaq-awr dawr-eu garma-anr sheuqghae naeqlaf-eu mae. Ngar shir-eu narsmr-euq ghaqlawq-anr yacan tsaev ghae khawf, nawr ngaq naeq-aer jawrluf-eu mirnae, ngar yawdoer jeq keuvle-eu gar maqguv. Nawq-euq ganqkawq hawr-eu nawq-euq gawqyoeq ngaq-euq nuima lavsar naeqlaf-eu mae. Nawq nae ngaq-anr muir-eu deuq-euq maeqshi ngaq-euq gharduq hawqjeq shardanr naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-euq uqduq-anr tsir shaevdav naeqlaf-awr, ngaq-euq khmqmaq byankhar luf-eu mae. Yawduq bawni yawmuiq jeq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu jeq, ngaq-euq maeqnan maqshir tiqzir yawqnan navluf cantae taef-a. Ngar Yaghoe Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yazir jawr ma laer. Aqmeq. De teumirnae ghaq bif mawf nya. Miqyaer nawr maqyuf khavler maqngeur nar guirdeuv deuv aqjeq nar, Miqyaer-euq dawq teu dzardziv dziv-awq. Miqyaer-euq dawq heu mae, Kali-euq nuinoeq hawr-eu Kali-euq nuima. Aqmeq. Teumirnae Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq ma aernar, Miqyaer-euq dawq shardawv byan taq gar aer ma nae arlawq. Aergar maeqhu paw ir ma, yaef-anr yaef-anr gui ma de. Khoerjeq uqshoe aer-eu khoer aryoeq hawr-eu baoq teu taqbi daeflar laer arlawq. Yaef tiq nyiq smr. Khoermirnae, yaerbof lafkhoer Morseq nuidzoeq-anr maqtser geuf-eu garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 15. Morseq-aq, iqbax-euq lafkhoer tiqkhaeq larkhaeq caer ghaq-euq navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq-anr daq ma laer tsergeuf-eu mae. Tsergeuf-eu mae, aer-eu. Tsergeuf-eu mae. De, ya tsergeuf-a. Ngar heu tsergeuf ma laer ฉันจะเลือกแบบนี้ De, teumirnae nawr aqjox geufle laer ya tsergeuf-a. Laqkhaq caer ma laer ya tsergeuf-a. Yawmuiq jeq noeq ma laer ya tsergeuf-a. Miqyaer-euq dawq-anr cantae ma laer ya tsergeuf-a. Aqmeq. Povpov lavlav-aer nyiq nyiq nyae nyae-aer maqghae ni, arpaf paf kuq lof-aer maqghae ni, zifdan ni ghae-awr nae aqgeu jeq geufle laer, naef saqdaq-anr aqjox-aer ghaqler nya la laer smr jeq. Naef saqdaq iqbax taq lar gar mrshawq aer-euq, Yeqsur-eu shiq nae ghaqler nar, sarkir kamq-eu dawq nae nar lawr, daefzir lawrnaeq peuq-eu arlawq, yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae-eu yashir nar, shir peuq-eu khoernavni tsergeuf ma laer tsergeuf-awq. Teunavni tsaev-awr nae tsergeuf nar, maqghaqler-aer maqghae-a. Aqmeq. Ghaqler mae. De teumirnae tsergeuf-eu jeq yabi pyeuf-a. Arlawq, Morseq tser nya-eu mae. Aqyawf sanqpaq-euq zaqyo pyeuf-awr nae, arlawq, sanqpaq-euq zaqmiq-eu zaqyo mirnae, sanqpaq-euq zaqyo laer khawf sawr nya mae. Arlawq, aqyawf sanqpaq geuf-eu jeqbir of mae. Aqyawf dawq-awr nae jawrlan nmr-aq, sanqpaq yageuf-eu paq lawr. Arlawq, sanqpaq aerma uqdzan ghaq maqngeur lawr hawrkhawf teqle-eu ghaq aq yageuf-eu yawduq baw beu. Aerkhawf sanqpaq geuf-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr mirtsaq-anr laqkhaq caer-eu navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer shaqzanq daqdaq-aer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq geuf ma laer aqyawf tsergeuf-eu mae. Aqmeq. Nawr tsergeuf ma laq? Yanoeq tsaev mae de, nuitsaev yabiq mae. Aqjox geufle laer, arlawq, nyiq nyiq nyae nyae pov pov lav lav-aer maqghae ni tsergeuf-awq. Morseq tsergeuf-eu lof-aer, ngar khawf tsergeuf-eu ma. Arlawq, murjur jur lar mae. Ba Aqmeqlika mirkhanq-anr jawr nae garma danr mae-iq. Aerma, yawsar sar yawqha gharduq taef-aer sharnoeq. Ngar Yeqsur Kali-anr maqjan lawnmr-aq, aqkaqzaq maqgeuf mawf nya. Shafdawr nya arhu-anr nan. Arlawq, aqcawq taf-aer teqdzaeq dzaeq-eu shif jeq jav laer aertaq, irshaq shaq dzaeq dzaeq, yawlaf laf dzaeq dzaeq, yawlaf laf dzaeq-eu beu sanqbof maqdzaw-eu gar aer, aer nga lawr arlawq. Nar-eu gawr-eu myaq dzaeq dzaeq, shir-eu kawr dzaeq dzaeq, aqbur aqcawq-anr anqdzaq-eu myaq dzaeq dzaeq, jawf dzaeq dzaeq, shif jeq byanni danrtavzaq-anr nae teqdzaeq dzaeq-eu danrtavzaq laer sawr taq ngaq khoer ngae. Teumirnae aqkaqzaq maqgeuf mawf nya. Dzawgor, dzawganr nae irbyov ma laer taef-aer noeq-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae tiqmir maqaer nya paq-aer ghae-eu Miqyaer gaq-eu jeq shaevdav lef-awr nae, Miqyaer ngaq-anr gaq nya or-e, ngar khawf Miqyaer gaq mir-a laer, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr nae, aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima khoer maqaer nya paq-aer ghae gaq-eu nuigaq khoer anrlar nya. Ngar nuima tmqjawv ni ghae-eu jeq za-euq nuisar of jeq za-eu heu nuima tmqjawv ni nuisar of jeq za-eu heu ngar taef-aer maqngeur, ngaq-euq aqkaqzaq jir bi za mawf nya laer. Miqyaer maqngeur lawnmr-aq maqlavpar nya. Miqyaer khoerngae mirnae taf nar, Miqyaer ngaq-anr aqkaqzaq gharduq daef-awq laer aer-eu khoer, tiqnan taef-aer khawf nyiq nyiq nyae nyae pov pov lav lav-aer maqghae lar haw-aq. Shaqzanq yadaq mae laf aernar yadaq mae. Nuima-anr suqsaq lar-eu jeq jav mae laf nar jav mae. Dawqdoer yadaq mae laf nar, aqjeq jeq-aq yadaq jeq mae-a. Yadaq mae. Aerlaw hawrkhawf ni-eu aqkaqzaq-anr aerma guiqlanq dawqmaeq ma laer nar, yamawr-eu mirnae nuikhanr shir nya. Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu tsawrhaq daefzir muiqlar parlar-awr, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq nuima ziflar gar, nuima shawrlar gar, nuima muiqlar gar, nuisar za gar, laqkhaq caer jeq za gar, nuima tmqjawv ni ghae jeq, nuima zifdan ni ghae jeq za gar yawhawr manr ngae nuikhanr shir nya. Aqmeq. Teumirnae Yeqsur-euq shiq ngaq-anr tsiqshawr naeqlaf-awr, sarkir kaq ma, nar daefzir lawrnaeq peuq ma laer noeqtsaev ma. Aqmeq. Erzaqlaq aqyawf Miqyaer-euq dawq dzaw-awr daefcaw-awr, yawqha-euq tsawrhaq-anr maeq ma laer noeqtsaev-euq tiq ghaq mae laer aertaq. Teumirnae Erzaqlaq nar ngaq-euq gharduq พระเอก lof-aer aqdawr lof dur mya arlawq. Ngar jir Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr, Miqyaer-euq dawq maeq ma, yawqha tsawrhaq-anr maeq ma laer noeqtsaev taq-euq ma. Aqmeq. Kur mae-iq, yawqgar yawq maeq le, yawqgar yawq jawr le, yawqgar yawq mr le laer aerkhawf, ngar aqkaqzaq naeq-aer yajawr mae laer, ngar taq-aer dawq-anr nae khawf maqmaeq lawv nya nya, maqmaeq ni jawr mirnae lawr. Nar paqlav dawq-anr nae par awq dzaeq nya siq, taq-aer dawq-anr par aer nar mirnae aerkhawf ni, aqkaqzaq naeq-aer daefzir lawrnaeq-awr nae, heulof yamr-eu mirnae, heulof noeqtsaev-euq mirnae ghawqcawv cawv-aer maqghae. Aqmeq. De Miqyaer-euq gharduq-aq daefzir lawrnaeq manrtsanr mae aer sher. Aqmeq. Morseq noeqtsaev-euq lof-aer aqdui khawf noeqtsaev kar-eu, ya tsergeuf mae arlawq. Ghoeq-anr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nawr Kalizaq geuflar-euq khawf, iqbax-anr yaler-eu cantae ir-awr laqkhaq caer mawf-eu khoer maqbyov ir-a. Aerkhawf, nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mirnae, maqcan tae ir laer shiqshaq laqkhaq caer-eu jaqmyawf maershuir hawr-eu murjur jurlar-eu jeq-anr maqtawvler laer yanoeq tsaev-awr yatser geuf-eu mae. De khoerjeq ngaqda tiqdawq aer lawr, ngaqda jirbaq maqdawr-a. Aerkhawf, jirbaq maqdawr nya aqsurghaq maqjawr, jirbaq maqdawr nya aqsurghaq jawr la jeq. Jirbaq shaqyoeq maqanr ngae keuv-a dawr nya mya. Shaqyoeq maqanr ngae keuv-a dawr nya mae jeq. Aerkhawf, dawr-eu gardanr maqtsoeq nar maqdawr ghaq dzaeq-a laer-a. Khoermirnae, aer ma, maqdawr laer noeqtsaev taq ma. Yakhawf khawf maqdawr nar, iqbax-anr tafler nae nar maqmr laer. Arlawq teumirnae, aqdui nuitsaev yabiq mae de. Nuitsaev biq-awr nae yatser geuf mae. Miqyaer-euq dawq-anr cantae ma laer. Aqmeq. Teumirnae, noeqpov noeqpar mr-awq. Aqgeu ghaq maqkaq, iqbax naeq-aer aqmuiq muiqluf nar, aer ma, khoerjeq yakhawf dawr nar beu khaqmae caer khawf byov ya jeq lawr lawq. Yawsaw nya jer, aqjox saw lawq maqsiq ngaq-anr maqkawr caf-ir nya teu ma. Baef lar lar nya nga, ngar dawqpae jawr nar aer ma. Aerkhawf, dawrdzaw deuq-aq, heulof tiqjeq kuir dawr-eu jeq yawsaw beu laf-eu. Nar, jirbaq dawr nar jir ghaqdoer doer-eu khoer, ghaqdoer danlar mawrdo yawgawv khoer khawf ni-eu, khoerlof tiqjeq muiq-a jeq lawr. Jaqmyawf-anr nga arlawq. Ngaq-anr mawrdo-aq aer doer maqngeur de, aqjox dawr nanr maqsiq laer noeq nya. Arlawq, haw ngae aqjeq dur-a laer maqaer, maqaer, maqaer. Ok, tser-anr tiqkawv lof gui ma tser-anr. Tiq nyiq smr, Kalizaq maqtsaq-aer maqmuiq-eu nuinoeq, murjur jurlar-eu gar yatanq puq-eu mae. Aerkhawf, aqdui Kalizaq-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima anr-eu mirnae, maqtsaq-aer maqmuiq-eu nuinoeq khoer-anr ya hageuf-eu laer maqngeur-a. Kalizaq aqdui-euq nuinoeq-eu lafkhoer khar anrlar-eu nuinoeq paf-awr, Kali-anr yabi narhaq geuf-eu mae. Nuinoeq paf-awr nae Kali-anr yabi narhaq geuf-eu mae aernar, nuinoeq anrlar-eu teu nyaef-awr paf-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr panqler nya mae laq, tsaqler mya laq laer maqtsaqler nar maqhageuf ni paf ghaq-eu mirnae bafdzae ghae-awq. Aqmeq. De teumirnae, aqdui nuinoeq heu yanyaef-eu mae. Teudawq teudawq haeqgar 2 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf-euq guirdeuv keuka shiqshaq-anr taf-eu maqngeur. Zifdan ni jav-eu lanrluf-anr gheuka nya-eu Miqyaer-euq baoq anr-eu keuka ma. Yawqha-anr yawqha ciqgor-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr lavtsoeq-eu yawgor yawqjeq navluf hawr-eu dawqpyaer pyaer-eu jeq-anr ngamaf pyavdzae luf-eu ma. Khoeruqtaf, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-anr bi narhaq geuf-eu ma. Haeq khoerjeq nuinoeq-anr guirdeuv deuvlar aqjeq jeq-anr nga aernar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq-awr nae guirdeuv yadeuv-eu mae de. Aqjeq mirnae aernar, khoerjeq Miqyaer-euq baoq-anr puiq-eu muir-eu khoer aqjeq jeq jav nga aernar, yawqhar yawqha ciqgor-eu nuima huiq-eu arlawq. Tsawrganr, Miqyaer-euq siqnya-eu tsawrganr lavtsoeq-eu, Miqyaer-euq dawq-anr lavtsoeq-eu, Miqyaer-euq dawq maeq-eu jeq-anr lavtsoeq-eu, hawr-eu aqjeq-a dawqpyaer pyaer-eu nuinoeq-eu lafkhoer urlar nya nga heumyav jeq. Nar heumyav jeq nuinoeq urlar ngae aqjox yajanr jeq laer nyaef-awr paf-awr arlawq. Heudawq-aq, guirzaq-eu dawq nga de, nyaef-eu paf-eu aer-eu heudawq-aq de laer. Teumirnae nuinoeq khar anrlar gar khar noeqlar-eu jeq maqya noeq nga. Arlawq, uqshoe aer-eu lof-aer arjir-aq zawtsaev nya taef-a. Aerkhawf ni haeq khoer mae, nuinoeq hageuf le noeq noeq-aer sharnoeq sharsawr le laer nar, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nga laq, Kali-euq dawq-anr geur nga laq laer haeq gar ciqcaev-awr nae, arlawq haw-awr nae-euq taef-aer ya hageuf-a arlawq. Teumirnae heudawq tiqkawv lof-aer ma de, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-anr bi narhaq geuf ma aer sher. Aqjeq laer? Heupaw hawr heupaw aqgeu paw ghaq khavdzaeq nya laer, aer khav nya dzaeq nya laer, khoerjeq kaeq ma de. Danqlar ma. Aqgeu paw maeq aer le. Heupaw maeq bi aer ma de. Tiq nyiq smr. Geuf nya mir-a. Aerkhawf, aqcuiv maqgar dzaeq mir-a. Nawmaf ghaqler taef-aq, aqyawfmaf navmaqtser aerkhav nya ma laq? Danq-ar ma, danq-ar ma. Uqshoe paw nawmaf navmaqtser khav de, nawmaf aqyawfmaf navmaqtser aerkhav nya ma laq? Aqtiq pov par aer de, tiq nyiq smr. Uqshoe navmaqtser maqgar dzaeq mir-a nar, aqyawfmaf navmaqtser khav dzaeq mir-a. Nawmaf lawr, nawmaf navmaqtser aerkhav nya dzaeq nya de, nawmaf aerkhav nya ma laq? Heu tiq pov par aer sher, tiq nyiq smr. Aqmeq. Hae tiqkawv lof-aer ma. Uqshoe navmaqtser khav dzaeq taef-a lawq. Tiq nyiq smr. Nuinoeq dawqtawvluf-anr Baoq-awr Kali-anr bi narhaq luf ma. Aqmeq. De khoerjeq nuinoeq beuv-anr laf ngae lawr, nuinoeq noeqlar ngae, paf-awr, nyaef-awr, paf-awr Kali-anr bi narhaq geuf ma laer, kharanr maqanr-aer taqbi anrlar. Aqmeq. Kharanr maqanr-aer maqbi anrlar aer sheq. Maqshawr-eu nuinoeq maqbi anrlar. Maqmuiq-eu nuinoeq maqbi anrlar. Maqtsaq-eu nuinoeq maqbi anrlar. Shiqshaq-eu nuinoeq maqbi anrlar. Mirtsaq-eu nuinoeq maqbi anrlar. Naef sanqpaq-eu nuinoeq maqbi anrlar. Aqmeq. Haeq heu mae. Aqdui nuinoeq kharngeur-eu jeq bi anrlar nar, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima khoer maqanr-eu lof-aer, maqza-euq lof-aer, Kalizaq ma laer aerkhawf ni-euq, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr nae maqbeu garni, aqjeq mirnae daefluf la aernar, hae, aqcawq khar noeq-eu lof-aer noeq-eu mirnae, aqcawq khar ngaeq-eu lof-aer ngaeq-eu, khar daef-eu lof-aer daef-eu mirnae maqbeu garni daef-eu mae arlawq. Aergar maeqhu paw ir ma de. Maeqhu paw nymr paw-aq dzawdeuv 11-anr urler ma. Dzawdeuv 11 nar aqjeq laer nga laer, Nawr Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq mae. Aqjeq laer, ngar Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq ma aer sher. Haeq nymq-mr tur-awr nae tiqkawv lof gui kar-euq khoerjeq, aqdui Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq ma laer-aq, 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9-anr nae 16-anr keuvni-a de. Yaerbof heudeuv tiqkawv lof gui ma arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9-anr nae 16-anr keuvni tiq nyiq smr. Yaerbof aer-eu, myavnuiv maqmawr haw-aer naqbawr maqgaq haw-euq uqtaf, tsawrhaq-euq nuima maqnoeq keuv coer-eu jeq, Miqyaer nae aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr, heudeuq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu saflar-aq, yawqjeq navluf-anr povtser haw-awr, Miqyaer-anr taf-eu nafdui dui-eu jeq-anr khawf povtser dov-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr taf-eu garkawv, aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu saflar maqngeur nar, aqsurghaq siqnya-eu. Khoerlof-aer durni, Miqyaer-euq saflar maqngeur nar, Miqyaer-anr taf-eu deuq-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Aqdui-aq, mirtsaq heu-euq saflar zataq-euq maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq guiqlanq deuq-anr siqnya ni, Miqyaer-anr nae oe-euq muiq-eu saflar zataq-euq ma. Khoermirnae, ngamaf guiqlanq heudeuq-euq garkawv ngaeq ngae, tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr maeq-eu lof-aer ngaeq-eu maqngeur. Yawshawr saflar maeqnaeq laf-eu lof-aer ngaeq-eu ma. Saflar paw-euq garkawv ngaeq ngae, saflar paw taf-eu deuq-anr ciqcaev-awr ngaeq-eu ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq saflar-anr taf-eu deuq-anr maqdaef pov-eu tsawrhaq maqha geuf nya-a. Khoerdeuq-aq, aqyawf-euq gharduq aqdzawq argan-euq dawq lof-aer pyeuf-awr, aqyawfmaf garkawv heudeuq-anr maqghov shaw nya-a. Aqjeq mirnae aernar, saflar paw tserpav birpav nya-eu tsawrhaq taef-aer heudeuq-anr ghovshaw nya-eu mae. Saflar paw-euq tsawrhaq-aq, yawqjeq navluf-anr tsermr nya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr-aq, tiq ghaq-iq maqtser mr nya. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-anr maeqnaeq ler paq-aer, aqyawf-euq nuinoeq nuima-anr siqnya-eu aqsurghaq jawr-eu la. Aerkhawf, aqdui-aq, Kali-euq nuinoeq nuima anr-eu ma. Arsaq saqtaq-eu dawq aqjeq laer aer-eu nga. Aqdui-aq, Kali-euq nuinoeq nuima anr-eu ma laer aertaq-euq mae. Haleluya! Aqdui Kalizaq Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima zadzeur-euq ma. Aqjeq za-euq le laer. Haleluya! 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 Nuinya taef-a arlawr de. Teumirnae arnavni muiq-eu nga. Aqdui mirtsaq-eu nuinoeq nuima maqngeur-eu, naef saqdaq-eu nuinoeq nuima maqngeur-eu, shiqshaq-eu nuinoeq nuima maqngeur-eu, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq mirnae, Yeqsur noeq-eu lof-aer noeq nya lar-awr, Yeqsur nuima taq-eu lof-aer nuima taq nya lar mae laer aer-eu jeq khawf pyeuf-eu mae arlawr de. Teumirnae heu mae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur Kali-anr hageuf nar, Yeqsur-euq daefzir za-awr, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za mae laer, aergar maeqhu paw par gui-aer ma de. Nyiq-anr arlawq, Yeqsur-euq shiq baqdanae dawqma sarjax yawshuif za-euq mae laer aer sher. Yeqsur-euq shiq baqda, dawqma sarjax yawshuif za-euq mae. Khoerjeq dawqma sarjax yawoer nar, saqpar saeqghawv tsov-awr, aqyawf ghaq aqyawf-euq iqbax, aqyawf pov aqyawf iqbax, jeqzaq saef-awr shiq saefdov-awr nae yalawr-a de. Zawr yaf-a, zawr shaq-a, aqkar zanr, arlawq noeqkeuv-awq. Aqzaf saef puq-eu maqsiq-aer, aqjeq janr-eu maqsiq-aer, haeq khoer-aq, dawqma sarjax yawoer nga. Aerlaw hawrkhawf, dawqma sarjax yawshuif-aq, haeq Sanqpaq Yeqsur iqbax yawqjeq navluf-eu gharduq, yawqghaq navluf-eu gharduq, nargawr yawqjeq navluf-eu gharduq, aqyawf shirdan naeqlaf-euq mirnae, aqyawf lawrdan naeqlaf-euq mirnae, aqyawf lawrbyan naeqlaf-euq mirnae, haleluya! Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer nae Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq kar-eu. Arlawq, haeq heu mae, dawqma sarjax yawshuif-aq arnavni muiq-eu nga. Arlawq, arnavni aqdui-euq gharduq lavawq naeqlaf-eu nga. Arlawq, aqdui arpoeq yabif caeq, aqyawf arpoeq bif-awr nae mrdan naeqlaf gar, shirdan naeqlaf gar, aqdui jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, jeqzaq saef-awr nae lawr navmaqtser baoq anr-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, naef-anr ghaqler, nargawr-anr ghaqler, iqbax-anr ghaqler, yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. Dawqma sarjax yawshuif-eu lafkhoer. Aqmeq. Mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq baoq anr mae. Khoerjeq, Jaceuq-eu 125 tiqpov pannaeq laf sher de. Jaceuq 125 de. Aerkhawf haeqgar aqduimaf gui ghae tawq ma gar. Lurkaf deuvma 22 deuvzaq 21 kawv lof gui ma tiq nyiq smr. Khoerlof-aer durni, cifhawq dzaqghaq ngae, aqyawf aqgaf dzaruir danq-eu khmqmaq ciq-awr heulof-aer aer-eu mae. Khmqmaq heu-aq, dawqma sarjax yawshuif-anr taf-eu ngaq-euq shiq ma. Shiq heu nawmaf-euq gharduq bi yoer le ma. Haleluya! De teumirnae, khoerjeq gar jawr-eu laer khoerjeq bartirsaq hageuf dzeur-eu tsawrhaq deuq aqlaf baqdir sher. Myaq tiqpav arlawq. De khoerjeq teumirnae aqlaf baqka nya taef nar, Ircuf maqya shar dan deuq lawr, bartirsaq maqya hageuf dan, maqdaeq de, maqdaeq de, maqaer de. Tiqpov baqdir naeqlaf sher. Guiqlanq huiqma de, maqya shafdawr tiqjeq maqngeur-a. Bafka nya taef-a de. Ghaq bif mawf nya nar, aqjeq mirnae aernar, khoerjeq Sanqpaq Yeqsur-euq hawqjeq-anr jawq ngae lawr, Yeqsur noeqkeuv-awr nae kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uir dawr ngae lawr, arlawq. Teu aqgaf dzaq uir nar Sanqpaq Yeqsur shiq-anr toeqmaeq-eu teu, arlawq, dawqma sarjax yawshuif khoer, arlawq, ngar jan ma, ngar hageuf ma laer aer-eu jeq pyeuf mae, arlawq. Khoerjeq hawqjeq-anr jawq-eu teu, teumirnae Kalizaq armur lafkhoer tiqkhof dovle ngae heumyav pov janr-eu tsaq taef-a. Khoerjeq bala tiqsiq-anr tiqpov laf laer janrnya lawnmr-aq yawmuiq taef-a, arlawq. Aerkhawf khoernav nav maqjanr nya khawf tiqkhof dovle ngae, aqkhar cuiv tiqpov nyiq pov aqjav-eu tsaq mae de. Yeqsur nae shirdan-eu gar dawqma sarjax yawshuif bifnaeq laf-eu gar guiqlanq-anr noeqmawr noeqpoeq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu gharduq, haeqgar 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 18-anr nae 19-anr keuvni khawf par keuv-ir ma. Tiqkawv lof-aer de, nawmaf-euq tiq nyiq smr, nawmaf-euq aqpoeq deuq nae tawqka lef-eu gardanr maqtsoeq-eu mrjeq sharkawv-anr nae nawmaf-anr kakhof dovnaeq laf-euq khoer-aq, cawv-ir nya-eu pyur hawr-eu shuir lof-aer ghae-eu jeq-anr ghoe-awr nae kakhof naeqlaf-eu maqngeur-a laer nawmaf siqnya-awq. Aerkhawf, marbyawf maqbaw-aer aerkhar maqza-eu yawrzaq-eu shiq lof-aer dur-eu arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae kakhof naeqlaf-eu mae. Haleluya! De hae, yawrzaq lof-aer daefle-awr nae lafyaq-anr kamq shir-euq mirnae, nyiq pov tiqpov zafkale ngae-aq, sanqpaq khoertav sanqpaq arlaq jaqshir lof-aer Sanqpaq Yeqsur par zafkale mae. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui heu yawkaq-anr jawr ngae-aq, aerma, Yeqsur-anr noeqkeuv kaqmur dzaq-awr nae aqgaf dzaq uir dawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-eu baoq-anr noeqkeuv tsaq mae, arlawq de. Haeqgar heu tsaev guijir ma. Yaerbof tiq nyiq smr, yaerbof heumyav deuv-anr gui ngae, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu garkawv toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Ngeur mae. Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq khoer-aq, aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq shiq-anr aerkeuv ngae, khmqmaq heu-aq, ngaq-euq shiq-anr ghoe-awr nae bif-eu dawqma sarjax yawshuif ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, dawqma sarjax yawshuif iqbax pyaeq-eu guiqlanq taef-aer maqngeur-eu, guiqlanq nuideuq khawf anr-eu mae. Haleluya! De iqbax pyaeq-eu gharduq taef maqngeur-a, aqdui-euq nargawr bi taqler-eu gharduq khawf ngeur mae. Aqmeq. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 24 aer-eu, Yeqsur yanar-euq markhaeq-eu baqdanae nawmaf-euq nargawr taqler ghaq mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. De teumirnae aqdui-euq nargawr taqler ni gharduq Yeqsur shiq yadov le ghaq-euq mae. Haeqnymr tiqkawv maqngeur, dawqcar, dawqcar car-eu pardmq 125. Maqngeur nar, teu janr kaq-anr, haeqgar maeqhu paw ir ma de, maeqhu paw. Dawqma sarjax-euq guiqlanq laer aer gar nae, de, dawqma sarjax-euq guiqlanq aqjeq jeq mawrlar nga laer aernar, Heqbyaer deuvma 8 deuvzaq 10-anr nae 12-anr keuv-a. 10-anr nae 12-anr keuv nae-aq, 12-anr awqmaeq lar nga. Teumirnae dawqma sarjax-euq guiqlanq laer aer ngae tiqjawr aqjeq jeq jav nga laer smr jeq heu yawnav nav-aer bofnav taq-eu gar taef-aer tiqpov haw ma de. Dawqma sarjax-euq guiqlanq ardanq bae jeq jeq nga. Iqbax pyaeq-eu nyiq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu smr jeq tiqjeq lawr, Miqyaer Kalizaq-eu lafkhoer gar mr-eu. Haleluya! De, iqbax pyaeq-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya, Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer jawr nae gar mrluf-eu heu-aq, dawqma sarjax yawshuif-eu baqdanae mae. De, dawqma sarjax yawshuif-eu baqdanae aqdui iqbax pyaeq-eu jeq za-awr, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawq nya uqtaf, Miqyaer Kali-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Arlawq, hae, iqbax pyaeq-eu mae laer aernar, Heqbyaer deuvma 8 deuvzaq 12-anr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ngar aqyawfmaf-euq maqtsaq maqdawr-eu gar ghawqshaq gaqnaeq-awr, ngar aqyawfmaf-euq iqbax hawr-eu zanrdawq-anr leur-euq jeq mr-euq gar maqpar noeqtaq ma. Haleluya! Iqbax pyaeq ghaq-eu taf nar, aqdui-euq yawlaeq yawca, yawdoer yawcawv, yawjav-eu yawlaf khoer maqpar noeqtaq ma jer. Aqmeq. Miqyaer maqnoeqtaq, nawr taqpar noeqtaq lawr nae. Miqyaer maqnoeqtaq khawf, aqcawq noeqtaq-anr nae aerlar ngae maqgeuf, Miqyaer maqnoeqtaq naeqlaf, nawr noeqtaq nae maqgeuf. Aqcawq maqnoeqtaq khawf, nawr par noeqtaq paq nga. Ngar khawf maqnoeqtaq-aer sher. Aqmeq. Teumirnae, iqbax kantuivni taqdaef. Laeq-ir-eu maqlaeq-ir haw tiq ghaq maqjawr-a. Yawqghaq navluf laeq-ir haw mae. Arlawq khoerjeq Miqyaer zmq-eu tsawrhuiq tsawrma deuq khawfni-eu laeq-ir haw mae. Aqdui khawf laeq-ir haw ma. Arlawq aerlawq khawf aqdui laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq ngae Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae, arlawq Miqyaer maqnoeqtaq jer aqdui-euq iqbax aqdui nae zanrdawq-anr leur-eu khoer aqyawf ngaejir ma jeq maqnoeqtaq jer. Aqmeq. Teumirnae arnav muiq-eu nga arlawq. Naef saqdaq mae, maqngaer ni daqlar-eu khoer. Aerkhawf khoer daqlar khawfni aqdui aqjeq-a, Sanqpaq Yeqsur shiq nae bitsiq shawr ghaq-eu nar, sarkir kamq ghaq-eu taf nar, shirgar maqguv ni daef nar aqdui ghaqler ma. Aqmeq. Yeqsur-euq shiq dovle-euq mirnae laer aer-eu dawqcar khoer, par-ir ma. Iqbax pyaeq-eu taef-aer maqngeur, nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu Heqbyaer deuvma 8 deuvzaq 11 aqjeq laer aer nga. Khoerngae, aqyawfmaf tiq ghaq-iq yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq hawr-eu yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr Sanqpaq Miqyaer-anr siqnya lar-awq laer maqya maeq-ar. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nyir dzaeq-eu tiq ghaq-anr nae huiqdzaeq-eu tiq ghaq-anr keuvni, yawqghaq navluf ngaq-anr siqnya jir taef-a. Haleluya! Heunan mawrmawf nya arlawq. Maqmaeq-eu, tsawrhaq maqmaeq-eu khawf, yawshawr saflar maeqnaeq-eu gar hageuf-awr nae, ngaq-anr jirbaq taqdawr laer maqaer lar khawf ghaq, Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu mirnae ngar dar ma. Yarkhawf taqdawr laer maqaer lar khawf ghaq, Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf mirnae ngar dar ma. Dawqdoer ngaeq-eu gar Miqyaer maeqnaeq laf mirnae maqpar ngaeq-eu ma. Jabu jadoer khawf maqpar ngaeq-eu ma. Yawshawr saflar ngaq-anr maeqnaeq laf-eu mirnae laer. Aqmeq. Khoerjeq lawr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae, tsawrhaq maeqnya-eu navmaqtser Miqyaer maeqnaeq laf nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lawr, nawr aqdir aqma nuima shawrjaev ni-euq, Miqyaer-anr nuima pan-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr Miqyaer-euq dawq hageuf nar, tsawrhaq maeqnya-eu navmaqtser maeqnaeq laf nya de. Aqmeq. Te khoerjeq ghawqmya pov ngar guiqlanq dawqmaeq ngae lawr. Ngar guiqlanq heulof shar le. Miqyaer-or, ngar ngaeq-eu, ngar maeq-eu navmaqtser nawr maeqnaeq-awq. Nar, Miqyaer shardawq narhaq naeqlaf de. Maeq ghaq-anr nae dov-ir ngae, or saqlar-awr, nawqnae maeq-eu ghaq zawr zalar nya, aqgeu tiqdawq zalar nya aernar, ngaq nae maqngaeq-eu dawq aqgar gaqlaq-ir-euq maqsiq. Nawr khoer maeq-eu mirnae, khoer aer-eu mirnae ngaq-anr ghaq zawr zalar nya, ngar maqngaeq-a le khoer-aq. Nar tsawrhaq ngaeq-eu tsaq. Yawshawr saflar de. Teumirnae nawr nuima pan nar, ngar maqngaeq-eu khawf, maeq-eu ghaq maqngaeq-eu khawf, yawshawr saflar nawq-anr ngaeqnaeq laf, yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq laf, nawr nuima pan nar lawr. Aqmeq. Nar nuima maqpan nar mae, ngaq-anr daeq nya-eu saqlaq nawr, ngaq-anr garkawv ja nya le nawr teu laer caelar mae. Arlawq, nuima pan-awr nae hageuf nar, de Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf nya. Arlawq de, aerma khoerjeq aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, de teumirnae Miqyaer nae bimaeq-awq, Miqyaer nae bimaeq-awq aer sher. Miqyaer nae bimaeq ma. De khoerjeq Miqyaer nae maeq nar teu, yawqha yawqha dzawpar-eu jeq pyeuf nga lawr. Yawqha yawqha dzawpar-eu jeq jav nar, aqcawq nae maeqpar-eu laer maqya ghae-a. Aqmeq. De khoerjeq taq-aer dawq nar beu, ถ้าเรามีวินัยในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นมาลงวินัย ลงวินัย aernar diqdiq-ir maeq gar khawf aermawf-a de. Yawqha yawqha dzawpar nar, aqcawq diqdiq-aer maeqpar lar gar maqya guv-a. Aqmeq. Khoer yawqha yawqha maqdzawpar nar mae, aqcawq maeqpar lar gar ya guv-eu. ถ้าไม่มีวินัยในตัวเอง ก็จะต้องมีการลงวินัย arlawq. Hae smr jeq tiqjeq-anr ir ma, smr jeq tiqjeq-anr aqjeq nga. Miqyaer Kalizaq-euq lafkhoer gar mr-eu, Heqbyaer deuvma 8 deuvzaq 10 jeq laer aer nga. Ngar Irsaqleqlav-euq nymrkhanq-anr dawqma sarjax heulof-aer dzaq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Ngar ngaq-euq zanrdawq aqyawfmaf-euq nuinoeq-eu lafkhoer dawvanr naeq-awr, aqyawfmaf-euq nuima-anr bofmyanq naeq ma. Khoernar, ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuf taef-a. Haleluya! Teumirnae dawqma sarjax yawshuif-eu guiqlanq aqjeq laer aernar, iqbax pyaeq jeq za-awr Miqyaer nae cawqcawq-awr arlawq, Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer gar mr arlawq, Miqyaer-euq gar mrnaeq laf-eu mae arlawq. Tiqkawv lof tur nae car ma nymr pov arlawq. Aqsurghaq bae nya. Ngar bae nar, bae awv nya le. Yeqsur daef tiq nyiq smr, Yeqsur heusiq dawrler mirnae, aqdui noeqtmq jeq jav. Shiqkhoer nae khaq shir-eu tsawrhaq, iqbax yabuq ir mae. Iqbax yabuq ir mae. Iqbax yabuq ir mae. Shiqkhoer nae khaq shir-eu tsawrhaq, iqbax yabuq ir mae. Yeqsur nae shir-eu smr khoerghaq, kakhof ghaq-anr jan mae. Ngaq aqyawf lof-aer doe khawfni, iqbax tsiqshawq lar mae. Iqbax tsiqshawq lar mae. Iqbax tsiqshawq lar mae. Ngaq aqyawf lof-aer doe khawfni, iqbax tsiqshawq lar mae. Yawmuiq-eu yawzaq-eu shiqkhoer, baoq tiqjawr maqbyov ir. Miqyaer nae kur-eu tsawrhaq-anr, buq-ir ni yawdzanr nya. Buq-ir ni yawdzanr nya. Buq-ir ni yawdzanr nya. Miqyaer nae kur-eu tsawrhaq-anr, buq-ir ni yawdzanr nya. Miqyaer mirkhanq-anr ngar keuv nar, Yeqsur kakhof garkawv, narhaq muiqdui dui-eu dawqkawq, aqmyanluf ngar car ma. Aqmyanluf ngar car ma. Aqmyanluf ngar car ma. Narhaq muiqdui dui tsawrhaq ma. Aqmeq. Aqda-or, ngaq ha aqmyanluf car ma. Nawr muiqnaeq laf-eu garkawv, nawq-eu zaqyo-euq shiq, yawrzaq-eu shiq, dawqma sarjax-euq yawshuif-eu guiqlanq-anr ngaq ha noeqmuiq ma. Ngaq ha-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, ngaq ha-anr nargawr lavtaq naeqlaf-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya larni, hawr-eu Miqyaer Kalizaq-eu lafkhoer gar mrni, ngaq ha aryamq heu za-euq mirnae, ngaq ha-anr aryaq heu bifnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Aqyawf ghaq aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-eu baoq guiqlanq yawdzanr heu-anr, dawqma sarjax yawshuif-eu baoq-anr ghovshaw-awr nae, ghaqler-eu tsawrhaq lof-aer, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer yawdaef daef nyani, yawshawr saflar maeqlanq Kali naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya taef-a arlawq. Yaqgar maeqhu paw arcuiv gui ghae ma de. Sanqbof pyawq 55-anr, heugar heu tsaev gui ghaq nar, arlawq khoerjeq irnov guiqlanq shar gar urler ma de. Ok. Ghovshaw paq-aer ghae-eu jeq aer sher. Aqjeq ghovshaw paq-aer ghae jeq javlar laer tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Guiqlanq heudeuq-aq, aqdui tiqjeq nav mr-euq mirnae za-eu maqngeur-a. Miqyaer nae aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 4-anr nae 5-eu lafkhoer aer-eu, Ngamaf Miqyaer-euq maeqshi Kali-anr ghoe-awr heulof-aer janzif luf-eu ma. Ngamaf yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr, yawqha taef-aer tiqjeq nav mrnya ma laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf, ngamaf Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr mrnya-eu gar aer-eu ma. Nyiq, heunav nav-aer muiq-awr myaq-eu saflar paw-euq guiqlanq heu, dawqma sarjax yawshuif-eu guiqlanq yawdzanr heu aqdui-anr aqjox-aer yoerkeuv lef nya-eu la? Heulof-aer pyeuflar nya-eu uiq heu-aq, zawr poeq-eu arpoeq bif-awr, dawqma sarjax yawshuif bifnaeq laf-eu mirnae aqdui zanya-eu mae. Tiqbeqtuvluv deuvma 1 aqdui, deuvma 1 deuvzaq 18-anr nae 19-anr uqshoe gui-euq khawf tiqpov par gui ma, tiq nyiq smr. Nawmaf-euq aqpoeq deuq nae tawqka lef-eu gardanr maqtsoeq-eu mrjeq sharkawv-anr nae, nawmaf-anr kakhof dovnaeq laf-eu khoer-aq, cawv-ir nya-eu pyur hawr-eu shuir lof-aer ghae-eu jeq-anr ghoe-awr nae kakhof naeqlaf-eu maqngeur-a laer nawmaf siqnya-awq. Aerkhawf, marbyawf maqbaw-eu-aer, aerkhar maqza-eu yawrzaq-eu shiq lof-aer dur-eu, arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae kakhof naeqlaf-eu mae. Haleluya! Teumirnae aqdui-euq daefzir-anr Yeqsur-euq shiq nae zeurkhof naeqlaf-eu mae. Shiqbuir lanma-anr ya ir caeq, naef saqdaq-eu zaq, naef-eu zaq pyeuf caeq, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni Yeqsur-euq shiq nae zeurkhof naeqlaf-eu mirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr yanoeq mawr, aqyawf-euq guiqlanq-anr yanoeq muiq-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq lafkhoer baoq anr-eu baqdanae aqdui, arlawq, ghaqler nya-eu tsawrhaq, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefnya-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Arlawq, smr tiqkawv lof gui ma. Dawqma sarjax yawshuif heu-aq, cawv-ir nya-eu mirtsaq-euq pyur hawr-eu shuir nae zeurza-euq maqngeur-a. Mqtav-euq poeqdui dui-eu myawqganq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq shiq nae zeurza-euq mae. Teumirnae, dawqma sarjax yawshuif-aq, aqyawf-euq gharduq kamq shir-euq ghaq-anr jan-awr, ghoe-eu tsawrhaq-euq gharduq ghaq hawr-eu baoq anr duidui-eu mae. Dawqma sarjax-euq guiqlanq heumyav jeq aertaq-euq garnae, iqbax pyaeq-eu jeq-aq, aerkeuv saqsaq taq-euq mae. Heu-aq, iqbax pyaeq-eu jeq maqhuiq-eu mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-euq gharduq aqjox-aer sharnoeq luf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Dawqma sarjax-euq guiqlanq yawbae jeq-aq, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima shardawv naeqlaf-eu mae. Haleluya! De teumirnae, Yeqsur Kali-eu aqdui-euq lafkhoer anr-eu mirnae heu-aq, aqdui Kali-euq nuinoeq nuima zaghaq-euq ma. Heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae arlawq. Haeqnymr tiqkawv lof-aer turkar-eu arlawq. Guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr arnav-aer muiq-eu nga. Ngaq lof-aer doe-eu gar kakhof-awr bawgar maqnga, maqpar can ma. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Miqyaer-anr yawzeu baw nyani. Miqyaer-anr ngar yawzeu baw nyani. Guiqlanq yawdzanr maeqnaeq lar, nuijeq-anr nymr ngar maqpar guq ma. Guiqlanq yawdzanr ghoe ma. Guiqlanq yawdzanr navni muiq-eu nga laer tiqpov par car ma. Guiqlanq yawdzanr arnav-aer muiq-eu nga. Ngaq lof-aer doe gar kakhof-awr bawgar maqnga, maqpar can ma. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Maqpar can ma. Bawgar maqnga, maqpar can ma. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawr. Baw-eu garma maqpar can ma laer paraer ma. Bawgar maqnga, maqpar can ma. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Myavbaef pyeuf-eu khawf, myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Myavnuiv nuiv taeq-awr uqduq tanqmawf-awr guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Aqda-or, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae maeqlanq ka naeq-awq. Ngaq nae maqngaeq-eu jeq khawf, ngaq nae maqaer-eu jeq khawf, Miqyaer aer-eu, Miqyaer aer-eu laer yaerbof lafkhoer smq tanr yaef yar pov dzaeqni, smq par yaef yar pov dzaeqni aertaq-euq, Miqyaer ngaeq-eu khoer-aq, arhu arnan taef-aer maqngeur, iqnan keuvni ngaeqluf-eu mae. Yawshawr saflar ghoe-awr nae aqyawf ghaq-anr aqyawf ngaeqnaeq-awq. Nawr ngaeqnaeq mawf-eu jeq, aqyawf ghaq aqyawf narhaq paq-aer ghae jeq, aqyawf ghaq aqyawf nawq-euq nuinoeq gaqkeuv paq-aer ghae jeq, aqyawf ghaq aqyawf nawq-eu dawq gaqkeuv paq-aer ghae jeq, tiqjeq-aq yawduq bibaw lawr. Ngar Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le. Nawr aqsurghaq le laer aerngae, ngar Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaqma laer aernya larni. Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf aernaeq-awq. Ngaq-euq zaq-or, nawr-aq ngar zawr gaq-awr Ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Ngaq-euq zaq-or, nawr-aq ngar zawr gaq-awr, ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Ngaq-euq zaq-or, nawr-aq ngar zawr gaq-awr, ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awq. Dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awq. Tiqjeq maqngar, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awq. Sanqpaq Yeqsur shiq nae tsiqshawr nae, nawr laeq ir-eu jeq laeqbymr tawv-awr, iqbax sharpyaeq ngae, iqbax pyaeq-eu jeq zaghaq-eu mae. Iqbax pyaeq-eu jeq zaghaq-eu mae. Iqbax pyaeq-eu jeq zaghaq-eu mae. Iqbax pyaeq ghaq-awr nae, nawq-euq iqbax, nawq-euq yawbanq yawlaeq khoer Miqyaer maqpar noeqtaq ma laer aer-eu mae. Haleluya, haleluya. Or, Aqda-or, teumirnae naef saqdaq iqbax taqlar gar, yawlaeq daqlar gar, maqgeuf maqhageuf laer aerkhof naeq. Aqda-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Sanqpaq Yeqsur shiq yayoer le-euq khoer-aq, ngaq ha-euq iqbax tsiqshawr-eu gharduq, ngaq ha-euq yawlaeq yawca, yawbanq yawlaeq, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawqjeq navluf-anr tsiqshawr dzae-eu gharduq yayoer le-euq mae. Khoertaef maqngeur, nargawr bi taqler-eu gharduq khawf yoerle-euq mae. Teumirnae guiqlanq huiqma Aqda-or, nawr ngaq ha-euq mawrdo-anr lavsav taq-euq, nuima-anr lavsav naeqlaf-euq, ngaq ha-euq saflar shawrlar-euq tsawrshawr pyeuflar-euq mirnae-eu, ngaq ha jan ngae, nawr ngaq ha-anr Miqyaer-euq zaq laer sawr naeqlaf-euq, hawr nae nawr ngaq ha-anr gaqdui dui-awr ngaq ha-anr nuikhanr shir duidui ma laer aernaeq laf-euq mirnae, aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf ghaq aqyawf, nawq-euq tersar bi gaqnya lawr. Tsofngaer ni ciqcurni ghae-eu, nanqyuni ghae-eu tersar-anr khoer bi gaqnya lawr. Miqyaer ngaq-anr heulof-aer aernaeq laf mir-a. Miqyaer ngaq-anr heulof-aer maeqnaeq laf mir-a. Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf lof-aer ngar muiqlar ma. Miqyaer maeqnaeq laf lof-aer ngar parlar ma. Miqyaer aernaeq laf lof-aer ngar noeqtsaev ma. Miqyaer aernaeq laf lof-aer ngar tsergeuf ma laer nuitsaev anrlar-awr nae, tiqtiv tsaev dzaeqlar-awr nae, Aqda-or, nawr zmq nya-eu nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer, nawr nuikhanr shir-eu poeq lawq baw-eu Miqyaer-euq guiqlanq gar mrzaq pyeuflar ni-eu, nawr ngaq ha-anr lavmuiq naeqlaf-eu mirnae, lavshawr naeqlaf-eu mirnae, lavzif naeqlaf-eu mirnae, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma de. Aqyawf ghaq-anr aqyawf mrcif yufler ngae khawf ni-eu, nawq-euq tersar bi gaqnya lawq. Nawr gaq ma, nawr nuikhanr shir ma, nawr dawqpae jawr ma, nawr bosav ma, nawr ngaeqghae ma laer, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Dawqma sarjax yawshuif-euq guiqlanq, ngaq ha iqbax pyaeq-eu jeq za-awr, ngaq ha Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni cawqcawq nya. Yeqsur Kali-eu ngaq ha-euq lafkhoer gar mrnaeq laf luf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr toeqciv naeq-awq. Uqdzan lanrghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, uqdzan lanrghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, mrcif yuf nga tiqjawr yawmuiq-aer yufkhav muiq-awr ghaqnaq za-awr nyiqshawq turlar ngae beular taefni laqkhaq caer tafni turlar-awr nae, Aqda, shaqzanq nargawr noeqshaq khanqlanr-eu yawqjeq navluf-anr nawr tseuvdzae naeq-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov tseuvdzae naeq-awq, tseuvdzae naeq-awq, tseuvdzae naeq-awq, tseuvdzae naeq-awq. Haleluya! Nuima lafkhoer sharpov-eu jeq, nuima lafkhoer tanqshar-eu jeq-anr shardawq narhaq-awr nae dawq ngaeqghae naeq-awq. Irkanr paw jawryaf-eu zaqmiq zaqyo aqyuif aqnyir cawq aqgeu ghaq-anr maqkaq, nuima lafkhoer nawq-anr noeqkeuv-awr nae nawq-anr tanqshar ngae tiqjawr shardawq narhaq-eu lof-aer nawr dawq ngaeqghae naeq-awq. Bipyeuf lar-awq. Shardawq narhaq-eu nae shardawq shar-euq lof-aer bipyeuf lar-awq. Haleluya! Haleluya! Aqyawf ghaq-anr aqyawf ghaqnaq biza lawr. Nawq lafkhoer aqyawf ghaq aqyawf nawq-anr nae oe-eu nuisar of-eu jeq laqkhaq caer jeq biza lawr. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae joeqshmr le-awr nae toeqciv naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeqni coer-ov ni cawqcawq-eu jeq jav-eu mirnae, Miqyaer-euq baoq za, Miqyaer-euq lafsawq za, yawshawr saflar-euq arsiq deuq tiqbyan ni siqle ni gharduq Miqyaer gar mrle naeqlaf-awq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Narhaq nymq-mr khoerjeq ghaqnaq naq-ir nya taef-a de. Aerkhawf ni guiqlanq bishar arcaw mawf-eu jeq jav narhaq gar maeqshi paw yawf le nya taef-a de. Nar aqma nae shir jir heugar jawrluf mae.